Tassa maanna sineriammi kisitsinerit ingerlarsorlutik tassa aamma soorlu unnummut aallartikkatta eqqaaneqareersoq. Tassa kisitsisit takkussornerat pilertortorujussuarmik maannakkut ingerlavoq. Maanna Kommune Qeqertalik takusaqarfigeqqittussanngorparput. Kommune Qeqertalimmi Qeqertarsuarmi Demokraatit taaguunneqarnersaapput. Taava maannakkut Kommune Qeqertalimmi illoqarfik alla takusaqarfigisassarput tassaavoq Qasigiannguit, maannakkut Qasigiannguit qanoq taasinertigut agguataariiffiusimanersoq maannakkut takusaqarfigeqqaalaarallartigu. Qasigiannguani Siumut taaguunneqarnersaavoq, tassani siuariaateqatsiarlutik 1,2 procentimik taaguunneqarsimapput. Taava Naleraq tullersortaavoq. Naleraq tassani siuariangaatsiarpoq. Tassa Naleqqamut taaguisut kingullermik sanilliullugit 27,3 procentimik tassa amerleriaateqarput. Taava Qasigiannguani partiit taaguunneqarnerit pingajuat tassaavoq Inuit Ataqatigiit, taamaattoq kinguariaat annertuvoq 37,4 procent. Kinguaat taanna annertoorujussuuvoq. Taava Demokraatit Qasigiannguani partiit anginerit sisamaattut inissipput, taavalu Atassut tassa Qasigiannguani aqqanilinnik taaguunneqarluni, taamatut ukua partiit tulleriinneranni tallimaattut Qasigiannguani inissisimalluni. Qasigiannguaninngaanniit Kommune Qeqertalimmut qinigassanngortittut arlaliupput, partiini assigiinngitsuninngaanneersuullutik taakku. Taava taakkua inuttakkaarlugit taaguunneqarsimanerit maannakkut takusaqarfigiinnarsinnaanngorpagut. Aqqa Samuelsen, taanna aamma Inuit Attaveqatigiittarfiisigut saqqumilaaqattaarpoq. Jens Winterlein nukartaaq aamma Naleraq sinnerlugu qineqqusaarnermi, aamma Aasianni qineqqusaarnermi saqqummerluaqattaartoq, taanna Qasigiannguani taaguunneqarnermi tullersortaavoq. Marius Samuelsen, Kristian Jeremiassen, Claus Lundblad, tassa nunaqqatilik taaguussimasorujussuugaat illit Qasigiarmiut. Suu, tassa taamaappoq. Aamma Aqqa IA-junikuuvoq. Aap. Qinigaasarnikuullunilu aamma. Uani immaqa qinersisaa maliinnarsimavaat. Tassami qinerneqarluarsimavoq Siumumut nuukkaluarluni. Taava aamma Jens Winterlein aamma saqqummerluartorujussuugami Qeqertalimmi qineqqusaarnermi aamma uani qinerneqarluarsimavoq. Tassa aamma partiit pivallaarnagit immaqa inuttaat, tassa inuttaasa piukkussatik toqqartarnerani kommunimut uani ersittorujussuuvoq taamaasilluni. Aap. Kristian Jeremiassen siornatigut Qasigiannguani taaguunneqartorujussuusaraluartoq. Qasigiannguani taaguinerit 39. Ja. Suu. Taanna qanoq naammassiumaarnersoq immaqa inuttaat pissangatigileriissavaa? Ilimanaq. Suu, tassami ila nunaqarfimmini imaluunniit najukkami qinigaalluarnerusimasussaagaluarpoq immaqa isissaguni. Aap. Kisianni uani malunnareerpoq qinigaalluarpiapallaarsimanngilaq. Aap. Taava apeqqutaavoq aamma taava Aasianni qanoq piukkunneqarsimatigissanersoq. Aap. Aqqa Samuelsen, tassa inuit aamma naapittarfiisigut Facebookimi saqqummilaaqattaartorujussuuvoq Hanni. Suu. Ja, tassa Aqqa takunngilara kisianni aap uani Avannaata Kommuniani taanna inuit naapittarfiat atortorujussuuvoq malugivara. Tassa atorniartarpaat. Aamma avinngarusimagammi ila taamaattumik taanna atorluarlugu aamma tamattami atortaratsigu nutaarsiassani sukkanerusarami. Aamma uani ila Kommune Qeqertalimmi aamma ila. Suu. Aasiaat Qeqertarsuaq Qasigiannguit. Suu. Ungasorujunngikkaluarpoq kisianni ukiut taamaassinerani. Aap. Imminut tikikkuminaapput. Imminut tikikkuminaapput. Kangaatsiaq aamma ilaavoq. Suu. Suu. Ilumut taamaammat atorluaallutik tamanna malunnarpoq. Atorluaraat, tassami aajuna inernera takuneqarsinnaavoq ila iluatsittoq aamma. Aap. Tassami ila Kommune Qeqertalimmi taama borgmestertaartussaammat qanoq ilumut Aasianni kisitsisit Kangaatsiamilu kisitsisit ilannguppata partiit angissutsimikkut qanoq inissikkumaarnersut pissanganarniannguatsiarpoq. Suu, tassa pissanganarpoq uani tungujortut malunnartumik qinerneqarnerupput tassa ila Qeqertarsuarmilu taavalu aamma Qasigiannguani qinerneqarnerupput, soorlu Siumukkut aammalu Demokraatit. Taava pissanganarpoq Aasianni sumut saqissimanersut imaluunniit suli tassaniinnersut. Aamma Kangaatsiaq aamma ila. Suu, taamaappoq. Kangaatsiaminngaanniit aamma Demokraatini qineqqusaartaqarpoq Kommune Qeqertalimmi. Taamaattumik pissanganarsinnaasorujussuuvoq Kommune Qeqertalik suli. Suu. Kisianni kisitsisit takkussornerat siusippoq, unnusserujussuarniarunanngilagut oqajaartuulinngikkutta. Tassa aamma kommuni pissangatigineqartoq tassaavoq Kommune Kujalleq taqqavani qanorpiaq pisoqarumaarnersoq maanna aamma pissangatigivarput maannamut tassa Nanortalik Narsarlu Kommune Kujallermi paaseqarfigereerpagut, Qaqortoq suli pissangalluta utaqqivarput, Qaqortoq naammasseriarpat partiit angissusaat qanoq Kommune Kujallermi inissisimalerumaarnersoq takujumaaratsigu. Maannakkut partiit kateriffiinut takusaasaqattaartoq Jørgen Simeonsen KNR Kujataani suleqaterput maannakkut piareersimasoq. Joorut maannakkut kikkunnut pulaarpit? Nipilersorpalaannguaq. Jørgen Simeonsen maannakkut Qaqortumi partiit kateriffiisa ilaanniittoq. Joorut immaqa nipilersorpalaamik tusaasinnaanngilatigulluunniit, atuu Joorut erniinnannguaq piareersaajunnaarsivoq. Aap, Qasigiarmiut atortagaat imaallaat tusaatsiarparput. Maannakkut tassa sineriammi attaveqaqattaarnitsinni maannakkut Ilulissani partiit kateriffiinut maannakkut alakkarterilaassuugut Jonas Fleischer assiliisuliullugu maannakkut attaveqarfigivarput Ilulissani Atassut sinnerlugu qineqqusaartoq Aqqalu Clausen Jeremiassen. Aluu Aqqalu. Aluu. Unnuk manna Atassut Ilulissani qanoq unnuk atorpisiuk? Aamma tassa angerlarsimaffimmi nammineq atuinnarpara imaattoq ilaquttakkalu maannakkumut Inatsisartunut annerusumik samminikuunerat peqqutigalugu ullumininnguit aatsaat qaangiukkama tikikkama Ilulissani, taamaammat uanilu Ilulissani immikkoortortariaatitsinni Atassuteqarfimmi siulittaasorisarpara aallaqqalluni. Taamaakkaluartoq ajunngilaq aamma tulaartariaqarama angerlarsimaffimmi atornera naammagalugu atorpara. Olsimi. Uuma qinersinerup naammassiumaarnissaa eqqarsaatigalugu aamma Atassummi arlaliullusi Avannaata Kommuniani qineqqusaarassi qinersinerup naammassiumaarnissaa ilissi Atassummiit qanoq neriuteqarfigivisiuk? Tassami neriulluinnarsinnaavugut annaasaqaraluarutta imaluunniit siuariaateqarutta isumaga malillugu naammagisimaarpara maannakkut arfineq-pingasuulluta sassartuusugut uku ilaatigut nutaartaqartuulluta assut nuannerpoq Atassut inuusukaqarpassuarnik taamani sassartitaqarnerani aallartinnera soorunami oqimaassinnaavoq maannakkut kinguariit nikeriartinnerat annertuumik aamma kinguneqarami partiimut. Taannalu aamma suliassartaleqqaarsinnaavoq ajunngilaq arlaatigut annaasaqaataasinnaapput siuariaataasinnaapput nammineq uanga siulittaasutut akisussaassaannik tigusussaaqarpara. Taava tassa una piffissaq kingulleq qinersisartut immaqa aamma malugisaqarfigivaat qinersinerit tulleriit marluk. Inatsisartunut qineqqusaarneq oqalliffiungaatsiaqisoq naammasseqqammivoq. Naalakkersuisunik nutaanik tassa siunnersuutinik saqqummiussaqarpoq ataasinngorpat Inatsisartut naarutaasumik akuerisassaannik. Taamatut Inatsisartunut qineqqusaarsinnarluta aamma Naalakkersuisut isumaqatigiinninniarneranni peqataallutit maannalu aamma kommunalbestyrelsimi qineqqusaarlutit. Una piffissaq kingulleq ilinnut qanoq issimava? Naluaraluunniit qanoq nassuiartariaqarnersoq ulapputit ingasannikuunngaarmata saniatigut suliffinni aamma ulapputeqarlunga taanna Kisianni tassa piumassuseq nukiusimammat nukissaqarfigalugu ulloq manna tikippara, kisianni ullaaq qinersiviarnermat qinersiviusaarnikkama misigisimalaarpunga angerlarama tungunangaatsiartoq sofamut igiallanninnguaq taanna, kisianni tassa nuannaarlunga qilanaarlunga aamma malinnaavugut. Ulapputigisimasat ila takeqqaat, aqqutaaq takusimaqaaq, kisiannili aamma nuannertortarpassuaqarpoq. Taava tassa ila Avannaata Kommunia tassa 17-inik kommunalbestyrelsimi inissanik peqarpoq, tassani amerlanerussuteqarluarneq qulingiluanik ilaasortaatitaqalernikkut aatsaat anguneqarsinnaalluni, taanna anguneqanngippat partiit arlaannaannilluunniit oqaloqatigiinnerit suleqatissarsiornerillu ingerlaqqaartussaammata ullut tulliuttut ilissi qanoq pilersaaruteqarfigiumaarpisigimmita? Tassa ammavugut soorunami suleqateqarnissanut assigiinngitsunik, taakkununnga piareersarnikuuvugut aamma. Taakkununnga eqqarsaatigissagaanni misilittagaqarfigereerparput uani ukiuni sisamani kingullerni, aatsaat taama siammasitsigisumik Avannaata Kommuniani suleqatigiinnik pilersitsisoqarnerani akisussaaqataalluta. Aammalu taanna tunniuteqqinneqassappat piareersimarujussuarpugut ilaanni tassunga peqataaqqissalluta. Tassami qimarratigisinnaanngilagut suliagut aallartittuarnikut tunniunneqarpata ilaanerujussuaq peqataaqqissaqqaarpugut, amerleriaateqaraluarutta ikileriaateqaraluaruttaluunniit tamanna nangikkusupparput. Taava tassa Inatsisartut inissititernerata ataasinngorpat pisussaammat sapaatip akunnerujunnaarporluunniit qinersinerup kingorna ilaa ullualuit ilaatigut ingerlasinnaasarput kommunalbestyrelsip iluani suleqatissarsiornermi. Illit Inatsisartuni inissitsitertunut aamma peqataajartussannguatsiaravit, ullut tulliit qanoq ilissi Atassut Avannaani qanoq akisussaaffiit agguataassivisigit, illit Nuummukassaguit qanoq oqaloqatiginnittussatigut qanoq ilissi aaqqiivisi? Tassa qineqqusaartut arfineq-pingasuusut iluat tungaanut soorunami pisussaaffaarpugut, taavalu aamma siulersuisunut ilaavoq Knud Kleemann assersuutigalugu, taanna eqqarsaatigissagaanni ilaatigut taakkua periarfissaarput aamma isumaqatiginninniarnermut ilaasinnaanermut, taavalu maanna ullumikkut imaattunik attaveqaatitut ittunik peqartilluta ajornanngitsunnguusarpoq taamanna oqaloqatigiilluni isumaqatiginninniarsinnaanerit. Aamma taamanna naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatiginninniarnerit maani Ilulissaniilluta peqataaffigivagut. Taamaattumik isumaqanngilanga ajornartorsiutaangaarumaartoq, taannali paasinarsiumaarpoq unnuup ingerlanerani qanoq inernerit takkussuuteriarlugu Atassutip ilaasortaatitaa qassinngorumaarmat. Aqqaluk Clausen Jeremiassen, qujanaq unnuk manna aamma attaveqarfigilaarsinnaagatsigit, tunguallaarsimanngikkuit unnuk naalluarniariuk. Qujanaq, sulilluarisi. Qujanaq. Taava maannakkut Ilulissaninngaanniit Sisimiunut toqqaannartumik attaveqassaagut, Sisimiut TV-aninngaanniit suleqaterput Ole Petersen, maannakkut partiit kateriffiini pulaarluni ingerlaartoq. Ole, maannakkut kikkunnut pulaarutilerpitigut? Massakkut Hotel Sisimiuniippugut, neriniartarfimmi Nasaasaami. Tamaaniipput Siumut Sisimiut. Tassalu nuanni pilersortoqartoq aamma tusaaneqarsinnaavoq, guitarerlunilu erinarsortoq aamma ilisarineqarsinnarsivoq nalunnginnittuni. Miki Thomsen maani aliikkusersuisoruneqarpoq appisimaarujortoralugu. Maani oqaloqatigilaassavakka kommunalbestyrelsimi qineqqusaarnermi aamma Siumuminngaanniit sassartut ilaat Hans Frederik Olsen aamma Sika Olsen. Hans Frederik, kingumut qivialaaruit maannakkut qineqqusaarneq ilinnut qanoq ingerlasimava? Tassa qineqqusaarneq, allanik qineqqusaarnernik allaanerungaatsiarpoq. Uani sumiiffiit ataatsimoorfiusinnaasut qineqqusaarfiginnginnatsigit ukiuni kingullerni immaqa qineqqusaartarnermi taamak social mediamut illikariartornera assut allaaneroqaaq qineqqusaarfiginiarlugu. Arlaleriarlusi taanna inuit attaveqatigiittarfigisigut qineqqusaarfiginnguatsiarassiuk qanoq maluginiagaqarpit taakku atorlugit malinnaaniartut qanoq amerlatigisarnersut? Tassa uani social mediami kammaqarsimaarneq assigiinngitsutigut killeqartissimaarnikuuriarlugu qineqqusaalernerup nalaani aamma agguarsinnaasat allanullu inuppassuarnut takutissinnaasai aamma killeqarnikuugamik, taamaammat assigiinngitsunik ikiortilerluta siammarteritinniarsarisaqattaartarpagut taamaalilluta. Sika Olsen, illit siullermiinnguatsiarputit qineqqusaarlutit, qanoq issimava? Tassa uanga nammineq nalilassagukku ajunngitsumik ingerlavoq. Soorunami pitsaanerusaqartuaannarsinnaavoq, kisianni naammagisimaarpara. Illimmi Qineqqusaarnerup tungaatigut periarfissat qanoq igisimavigit? Hansi oqaatigivaat soorlu aamma tiguneqarnikuusi Inuit Atteeqatigiittarfiit atorneqartarput, aamma illit atullattaannguatsiarakkit, taakku qanoq issimappa atorniarnerit? Uanga Hans Frederiktulli siullermik killeqartilaariarlugu taava naggataani TikTokki atulerpara. Taavalu qineqqusaarnerup nalaani aamma angalanikuugama suliffinninngaanniit, soorunami taanna aamma malunniuppoq. Kisianni ajunngitsumik nalilerpara. Hans Frederik Olsen, illit siusinnerusukkut ilaasortaareernikuugavit maannakkut qineqqusaaqqipput. Soormitaava maannakkut aatsaat qineqqusaaqqilerpit? Tassa 2021-mi aamma assigiinngitsunik peqquteqarlunga isinngitsoolaarnikuuvunga, qineqqusaarfiup nalaani kuisittooriarnikuugama Nuummut. Taamaammat annikitsuararsuaq nikingassutigiinnarlugu isinngitsoolaarpunga ukiorlu ataasiinnanngortoq qinersisoqaqqinnissaanut asoortoqarnera peqqutigalugu iseqqinnikuullunga. Taamaammat massakkut periarfissaq aallaqqaataaniit ilaaffiginiarlugu aamma suli suliassaqaratta maani peqataaffiginiarlugit tamaasa taakkua tassa qineqqusaaqqinnikuuvugut. Tassa suliffik ilaatigut apeqqutaasarpoq, massakkut misigisimavit piffissaqarluarlutit kommunimut isissagaluarussi? Ilaana, piffissaqarluarsimagama qineqqusaaqqinnikuuvunga. Tamakku tamaasa nalilersornikuuagut ilaqutariittut suliffeqarfiit assigiinngitsut tassa attuumassuteqarsinnaasut tamaasa nalilersueqatigeqqaarlugit. Sika, illimmi suliffeqarlutit aammalu qinigaassagaluaruit politikkimi suliaqarnissamut qanoq piareersimatigivit? Tassa soorunami misigigama nukissaqarlunga aatsaat sassarpunga, aamma soqutigivara sullissinissara innuttaasunik. Ajunngilaq. Unnuk manna tassa pissangavusi Sisimiuninngaanneersut taakku suli saqqummiunneqanngimmata, kisianni ilimagaara aamma tusatsiagaqareersimasusi. Tassa tusatsiagaqalaarpugut assigiinngitsunik, suu pissanganarput qanoq officialtinngorpata qanoq isikkoqassanersut. Neriuppugut. Ilissinnut qujanaq Hans Frederik Olsen, Sika Olsen. Taava René Lennart Frederiksen, Siumut Sisimiuni siulittaasoq maanna oqaloqatigilaassavara. René, unnuup sinnerani qanoq atussamaarpisiuk maani? Unnuup sinnerani nuannisarluta atussavarput, aamma isumalluartorujussuuvugut, tassa aamma partiimi sulinikuunermut allaat immaqa uanga tunulliuttaqattaarlunga pinikuuvunga, kisianni partiera Siumut tassa aatsaat sullitaq qaqeqqinniarnissaa aamma kissaatiginikuunermut, kisianni aamma sassartissimasagut assut torrattorujussuupput isumalluarnaqaallu. Kisianni unnuup sinnera Miki Thomsen tusaasinnaavarsi, nipilersorujussuussaaq, malinnaarujussuussaagut, taamaattumik aamma sineriak tamaat neriuppunga Siumut qaqeqqissasoq Inatsisartunut qinersineq immaqa nassuerutigisinnaavara annernarnikuunermut. Maaniinnitsinni saqqummiussuunneqartut kisitsisit illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit kisitsisit saqqummiussuunneqarneranni Siumut siuttuullattaartoq nuannaarutigisaqattaarparsi. Unnuk manna qanoq Siumut isumalluarfigitigaavit? Kingullermik immaqa Siumuqarfissuit ajorsarnikuuvugut, taamaattumik unnugu assoroorsimanerput aamma arlaatigut takussutissaqassagunarsivoq. Tusallatsiakkat neriunartorujussuupput, taamaattumik neriuppunga maani taakku tusallatsiakkagut ilumoortut. Tassa taakku tusallatsiakkat pisortatigoortuunngitsut malillugit maani Siumut siuttuusoq. René Lennart Frederiksen, unnussiorluarisi. Qujanarsuaq, ilissilu. Sisimiuninngaanniit taamaalilluta Siumup qeqeriffianinngaanniit neriniartarfiit Saasaaninngaanniit qujavugut, tullissaanut aamma ingerlaqqissagatta studiumut. Tassa Qeqqata Kommuniani illoqarfiit anginersaat Siumut maannakkut Siumukkut, Qeqqata Kommuniani illoqarfiit anginersaat Sisimiut, Sisimiuni Siumukkut kateriffiat maanna pulaareeratsigu. Qeqqata Kommunianinngaanniit kisitsisit siulliit maannakkut takusaqarfiginissaannut tassa piareerpugut. Kommunip illoqarfisa kujallersarisaa tassaavoq Maniitsoq, Maniitsumi kisitsisit tassa imatut ipput. Napasoq minillugu tassa Atammik Kangaamiullu ilanngullugit Qeqqata Kommuniani Maniitsup kisitsisitai imaapput. Tassa Naleqqaminngaanneersoq Nathan Møller taanna taaguunneqarnersaavoq. Siulliuttunngarput atu siulliutilaarlugu toorsinerliulaartungaanut utoqqatserpunga. Partiit angissusaat taanna siulliullugu takoqqaalaariartigu. Naleraq taanna 16,5 procentimik siuariaateqarluni Maniitsumi partiini anginersaavoq. Taava tullersortaavoq Atassut, aamma Atassut siornatigut Maniitsumi taaguunneqarluartartuugami aamma tassa ukioq manna Atassut Maniitsumi pissarsilluarpoq. Siumut taanna 10,7 procentimik kinguariaateqarluni Maniitsumi partiini taaguunneqarneri pingajuattut inissippoq. Taava Demokraatit tassani 199-init taaguunneqarlutik partiit anginerit sisamaattut Maniitsumi inissisimapput. Inuit Ataqatigiit kinguariaataat annertuvoq. 20,6 procent Maniitsumi Inuit Ataqatigiit kinguariallaatigivaat, taava Qulleq Maniitsumi 16-inik taaguunneqarluni, tassa partiit anginerit uani tulleriinneranni partiit mikinersatut Qulleq taamaasilluni inissisimavoq. Aatsaat takutsiareeraluaripput taamaattoq maanna atikkaarlugit takuinnariannguarutsigit tassa. Aajuna Nathan Møller taaguunneqarnersaavoq 285-it Maniitsup nunaqarfiisalu inuttoqqortussusaat najoqqutarissagaanni ilsi taakku taaguut amerlapput. Amerlapput, suu. Taava aamma Maniitsup aalisartoqarfiuvoq. Taamaammat immaqalu aamma Nathan Mølleri piukkulluarsimagamikku. Taanna taalluarsimavaat pissutigalugu tullinnguuttut una Rakel Ingemann Sisimiuniittuugami, Sisimiormiuugami, taanna immikkuullarput tassani Maniitsormiut, tassa qinerneqarnerpaaq Maniitsormioriarluni normu to taava Sisimiormiuusoq. Aap. Taava Maniitsumiumut taava normu tre-nngortumut uteqqilluta. Suu. Karl Lyberthimullu aamma Maniitsumiittumut. Taanna immikkut pissanganarpoq taava aamma Rakel Ingemann Sisimiuniittuugami. Aap. Tassami Sisimiuni qanoq qinerneqartigissanersoq Maniitsumi qinerneqarluarsimagami assut. Aap, taavalu tassa Niels Christiansen Atassumminngaanneersoq aamma 98-init taaguunneqarsimavoq. Gideon Lyberth Sisimiuninngaanniit, Maniitsuminngaanniit Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasoq taanna 70-init taaguunneqarsimavoq. Taava Barnabas Larsen 63-it, Aqqalu Skifte taanna 48-nit taaguunneqarpoq. Jens Lyberth Naleraq 34 kiisalu Nuka Ole Berthelsen 16-init taaguunneqarsimalluni. Taava tassa pissanganarumaarpoq Sisimiuni kisitsisit taakkua tusatsiallattaalereerpaanngooq, tassa immaqa ilumajisinnaavarput kisitsineq Sisimiuni ingerlammersoreersimalermat qaleriissat qanoq annertutiginerat ilaatigut aamma takuneqarsinnaalersaramik, taamaasilluni pissanganarpoq aamma Sisimiuni kisitsisit takunissaat. Taamaappoq. Tassa Siumukkut neriulluarpalupput. Aammalu immaqa amerlanerussuteqarnertik soorlu uani pisortatiguunngikkaluartumik, aamma suaarutigalugu imaluunniit oqaatigalugu. Taava pissanganarpoq taava uku sinneruttut soorlu IA-kkullu suleqatigiittarlutik imaluunniit maliinnartarnikuugamik, massakkut pissanganarpoq taava Sisimiuni aamma Demokraatit qanoq inississanersut. Uani soorlu Rakkeli tatigineqarluarluni qinerluarneqarsimavoq Maniitsumi. Taanna aamma ingerlaannassanersoq Sisimiuni aamma taava pissanganarpoq. Aap. Taava aamma ilaa kommunip avinneqarnissaa, avinneqarsinnaanera. Suu. Ja, taamaappoq. Qeqqata Kommuniani oqallisigineqarpoq. Tassa aajuna ukua taaguunneqarneri qulit akornanni qulingattut inissisimavoq Nuka Ole Berthelsen, borgmesteri Malik Berthelsen, 16-init ikinnerusunik Maniitsumi taaguunneqarsimavoq. Taamaappoq. Suu. Una aamma oqaatigilaarlara Lucky. Qineqqusaarami aamma torrallakkamiuk oqarami Piffissanngortoq arnamik borgmesteritaarnissamik. Tassa taannartaa assut oqallorinneralu saqqumineralu taanna aamma sunniuteqataasorujussuugami. Tassa retorikki ila oqallorinneq. Ja, taannartaa malunnartorujussuuvoq Laakkip Raakelip sassarnermini. Taavalu tulluusimaarlunilu oqarluni nammineq oqarusuppunga tassa sassarpunga borgmesteritut. Aamma ila Qeqqata Kommuniani pissanganaqutaasinnaavoq tassa 2024 naalernerani Nuuk mittarfissuartaarpoq. Maniitsup mittarfia annikillileriffigineqarpoq. Inuppassuit Kangerlussuarmiit nussarnikuupput aamma qinersisartut. Taamaasilluni aamma Kangerlussuup inukillinera qanoq ikkumaarnersoq. Tassami ila ilaatigut sakkutooqarfimmiittut inuppaaluugaluarput, utaqqiisaaginnartumik sakkutooqarfimmiittarput, Qeqqata Kommuniani ilaatigut aalajangersimasumik innuttaassuseqaleratik. Taamaattumik Kangerlussuup inukilleriarnera aamma Qeqqata Kommuniani taasinerit naammassinissaanut immaqa aamma pissangatigisinnaavarput. Suu. Pinngitsoornani arlaatigut aamma malunnaateqassaaq. Ja. Suu. Suu. Aap, tassa Qeqqata Kommuniani Maniitsumi taasinerit maanna takusaqarfigereeratsigit tassa pissanganarsiartuinnarput, kisitsisit aamma takkussornera qujanartumik siusippoq. Maannakkut Nuummi partiit kateriffiinut ingerlaaqattaarpoq suleqaterput Maria Kuitse. Maria, kikkunnut maannakkut pulaarpimmita? Tassa Inuit Ataqatigiinniippunga massakkut, taakku igaffimmi taasartagaanniipput. Takusinnaasatsitut Inuit Ataqatigiit erinarsuutaa peqqarnertoq erinarsorput. Maanna eqqissisimanerulaarput. Nuannappulli. Apersugassaqarpunga, apersugassara maanga qaajumilaareeruni. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi, Tasiilaminngaanniit Itti Manngiup Bianco, Itti qineqqusaarpuli. Itti maluginiakkannut Tunu pingaartittugut qineqqusaarulerarpuli. Kisianni ukua anguniagili. Tunumiuttut uani ileqqigut alaqqiliinerarnissaat taanna uanga anguniarpara, taama naligiittuula ineriartornissaat taanna anguneqarnissaa sulitsuleerusuttunga qineqqusaarpunga. Isertilaraajassagitsi kommunimut kisianni qulerutta pingaartiilittugut sulitsuleerusussavisi? Naligiittuulumi ertalernissaq ittoqarpiatta oqartussaaliilernissaa taanna ukiuni siamani ertanneqarnikut suli ertaleqqinnissaa taanna takortuugaavarput. Nunaqarfiit ilannguttugut taakkua oqartussaaqalaanissaa annertuliilumi anguniagatta ilaavaa. Artaanna assersuusiortinnaavit paasittuartiilik. Assersuuliittugut nunaqarfimmi ataatsimiititaliornikuupput. Nunaqarfiit tamaat ataatsimiititalu ertalerneqarnissaa taanna anguniartugut. Aningaasartalertugut. Taakkua nammeertilaaqitsinnaalaanni aningaasaq ertanneqarnissaa. Qinersineq, Inatsisartuni qinerseqqammerpugut, tamatta aamma kommunimut qinersivugut, qanoq ippa naammassittuni? Eqqissiattannaqaaq naammassittuni. Apeqqutaaginnarpoq taakkua qanoq angulaqarnissagut, partiisut kisianni soorunalimi qanoq inissikkaluarutta suleqalaanissavut qularnanngilaq. Una aamma frikommunimi taaneqartartoq Kommuneqarfik Sermersuumut alagaliortunik kisianni Tasiilap avinngarusimanera eqqarsaatigalugu nammiitsuseqartiisinnaaneq. Taanna suli attappisiisimaq? Attapparput kisianni aamma Inatsisartuni suliarineqartut nalilersuutit taakku ulaqqimaarparput. Qanoq kinguneqassanersoq Tunu immikkut kommuninnguiassappat, uppiliinni qanoq attaluulumi kommuni ertatsilissappat taanna ulaqqivarput aamma pingaartikkatsigit uagut innuttaasut paasissagaat qanoq kinguneqarsinnaanersoq taamaallaat kommuni inissiassappat. Qanoq neriulerarpit inerneqarnissaanut? Apeqqutaalikkaajoqutsuavara aningaasaligut uagut Tunumi qanoq aligaqarnernissagut. Aamma artikkissannginnatta uagut Tunumiuuttut. Pingaartippara aningaasaligut toqqissisimanartumik inissisimanissagut. Taava pingaartippattaanngilara immikkut kommuninngornissagut pingaartittuuvara, Arctic Canada, kommuneqaligi ersineqarnissaa nammineq kommuninngoraluaratta palinnit kommunimiiginnaraluaratta. Eqqaava kommuneqarfimmersuuminngaanniit naligiittiilumi kitsaalerartusi atsertuuliiginnartugut nammineq kommuneqaleraluaratsi palinnit attasut nammiitsuseqalersinnaagaluaratsi suliassat kisitsisit deltagerpisi? Innuttaasunik tusaakkaajuara sanaartorneq, inissaalerineq. Taanna takorloorsinnaavara suliassaq annertukkaajuulussaq. Kisianni aamma ukiuni kiitserneqartarnerakkaajullu timersornikkut tapersersuineq kommuniminngaanniit taanna aamma pimooruttugut soorunalimi ersinnissaa takorloornarpoq. Unnussinnera qanoq tamaarpisi? Tamaani eqqissillunga ataatsimualassaaq. Ja. Unnussiortuarniaritsi. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qujariarluta aallakaatitsivitsinnut uteqqissaagut. Aap, tassa uani eqqaatsiarneqarpoq kommunip avinneqarsinnaanera, aammali kommuni avinneqanngikkaluartoq qanoq iliortoqarsinnaanera, taava sinerit agguataarnerat qiviariarutsigu Hanni, tassa ila nunaqqatitik sunniuteqartikkusullugit taama Tunumi taasiortuusimannguatsiarput. Malunnaqaaq aamma ukua kisitsisit takunerani, unnup ingerlanerani tassa nunaqqatitik aamma toqqissisimanarigamikkit, nunaqqatitik toqqartarpaat pissutsit tassani illoqarfimmi nunaqarfimmini nalunngilluaramikkit. Taamaattumik toqqissisimaneq taavalu immaqa aamma qinersisut annikikkaluartut kisianni qanoruna pingaaruteqarpoq aamma qinersisimanerat. Aap. Taava maannakkut Kommune Kujalleq alakkarfigeqqissavarput kisitsisitigunngitsoq kisiannili Qaqortumi partiit kateriffiinut pulaaqattaarneq suli maannakkut ingerlavoq. Suleqaterput Jørgen Simeonsen maannakkut partiit kateriffiisa ilaanniippoq. Jørgen, maannakkut sumiippimita? Ja, tassa massakkut Qaqortumi festsalimiippugut, tassa Siumukkut Qaqortumi, Siumut Qaqortoq tassani unnussiuaarput. Oqaatigisinnaavarput 2021-mi kommunalbestyrelsimi qinersisoqarmat Siumut siuttuusimagaluarluni tassa qinersisartut allannguerusussimammata taamanikkut siuttuujunnaarnikuuvoq. Massakkut nuannaattorujussuuvoq iserfigivakka. Apersissavaralu qineqqusaartut ilaat Jakob Noasen. Soorlu taama massakkut nuannisartigivisi? Tassa qineqqusaarneq nuannersumik ingerlapparput, aamma qiimalluta, ataqatigiilluta, taavalu aamma isumalluarpugut, Nanortalimmi kisitsisit siulliit takusagut tassa Siumukkut ajugaapput taqqavani. Taamaammat neriulluarpugut aamma maani pitsaasimik angusaqarsinnaasalluta. Tassa Inatsisartunut qinersinermut sanalliullugu massakkut allaanerulaannguatsiarami Siumut maannakkut ingerlalluarnerarpasippoq. Tassa Inatsisartunut kommuninullu qinersinerit assigiineq ajorput. Maannakkut tusakkagut aallaavigalugit soorlu ajunngitsumik inissisimalluta. Tassa ilissi aamma allannguerusullusi. Aamma soorlu 2021-mi Siumut siuttuugallarmat allanngorusuttoqarmat Inuit Ataqatigiit siuttunngorput. Massakkut allannguerusukkassi sunaana allanngortikkusukkit? Tassa siullermik oqaatigisinnaavara nutaarpassuulluta maannakkut sassarpugut. Taamaasilluta aamma nutaamik anguniagaqarluta maannakkut sassarpugut. Aammalu maannakkut pissutsit kommunitsinni akuerineqartut allanngorusulluta ingerlatsilluta qineqqusaarnikuuvugut. Sunaana allanngortikkusukkussi? Tassa aningaasanik agguariaaseq taanna allanngortikkusussimavarput, aammalu qineqqusaarutigalutigu, aammalu inuutissarsiutinik nutaanik pilersitsinissamut aamma qineqqusaaruteqarluta. Taavalu aamma minnerunngitsumik kulturip pikialaartitsineq taanna annikillisimasaq maani Kujataani ilisarnaataa uterteqqikkusullugu maannakkut aamma qineqqusaarutigivarput. Tassa qineqqusaarnersi tassa Inatsisartuni qineqqusaarnerit kingorna aamma kommunalbestyrelsimi qineqqusaaramik. Massakkut tassa kommunalbestyrelsimi qinersivoq. Illimmi qineqqusaarneq kommunalbestyrelsimi qanoq naliliiffigerusussinnaaviuk? Tassa nuannersumik ingerlapparput aamma partiit akunnitsinni sakkortulaartumik immitsinnut pisaraluarlutik kisianni aamma ataqatigiippugut, nuannersumik qineqqusaaqatigiippugut. Uani Siumumi uagut qineqqusaaqatigiinnitsinni qiimasumik aammalu ataqatigiilluta qineqqusaarnikuuvugut. Taamaammat nuannersumik misigivarput atorparput. Qanormi unnuk manna qanoq takusinnaavara immaqa inuit 30 40 missaat isersimapput nuannisarrateqaat, qanoq unnuk manna ingerlavisi? Tassa nuannisaqaagut, aamma eqqissilluta maani unnussiuaqatigiippugut, aamma unnuup sinnera taamatut atornissaa takorloorparput. Qanormi angusaqassagavisi Kommune Kujallermi allanngorusuttusi? Tassa neriuppugut qinersisartuninngaanniit tusaaneqarsimassalluta aammalu isertitaqassalluta, ikileriarata amerleriarnissarput naatsorsuutigivarput. Ja, tassa soorlu qanoq eqqoriarsinnaaviuk, qanoq amerlatigisunik, tassa Kommune Kujalleq 15-ini kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqarpoq, qanoq amerlatigisunik ilaasortaatitaqalernissarsi illit eqqoriarsinnaaviuk? Tassa eqqoriarsinnaavara immaqa ikinnerpaamik arfinillit isertissinnaasallit, tallimat arfinillit. Amerlanerissappat soorunami nuannaarutigisaqaarput. Una aamma eqqaarusuppara Siumooqatigiit ilai partiimut allamut nuunnikuupput, taamaattumik annaasaqarnikuuvugut, kisianni taanna nikallussutiginagit qiimalluta ingerlaqqippugut aamma nutaamik alloriaqqilluta. Tassa aamma illit aatsaat siullerpaamik qineqqusaarputit, qanoq ippa? Tassa siullerpaamik aatsaat qineqqusaarpunga. Politikki nutaajuvoq uannut, kisianni nuannersumik pissanganartumillu atorpara aamma uannut nutaarujussuuvoq taanna iserfigisara. Kisianni nuannaraqaara aamma unamminarivara pissanganaralugulu. Tassa uanga taakku nuannarivakka. Unammillernartoqassooq inuunermi aamma, qanoq oqassuunga, sullisserusuttuunga inoqatinnik. Taamaattumik taanna nuannaraqaara, ja. Atassumminngaanniit aamma qineqqusaaqaartoq aatsaat aamma Johanne Høegh. Tassa avaanngilaq, qineqqusaaqissamaarpoq, illimmi? Tassa uanga aamma avaanngilanga. Aatsaat aallartittutut misigisimavunga. Taamaammat isinngikkaluarumaluunniit suliinnarnissara partiimi takorloorpara aamma nukittorsaanissaq. Ja. Ja, tassa Siumut Qaqortoq, Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi qinerissanngortitut ilaat Jakob Noahsen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Uangalu qujanaq. Unnuk atorluarisi aamma illit. Ja, tassa Qaqortuminngaanneersut Joorukkut qujaffigeriarlugit, tassa nalunaaqutaq massakkut aqqarneq qeqqariartorpoq. Uku killiffissiulaassagutta Toora. Ja. Ukua immaqa Qeqertarsuaq aallarniutigisinnaavarput partiit ajugaasut ukua qinersivinni. Suu, illoqarfikkaalaartuugutsigu immaqa soorlu Qeqertarsuarmi Demokraatit ajugaapput, taama oqarsinnaavugut. Taava kisianni aamma kinguariartoqarpoq, tassalu Inuit Ataqatigiit. Malunnaatilimmik kinguariarpoq. Ittoqqortoormiunut nooriarutta Inuit Ataqatigiit taakkua ajugaasutut inissipput. Kisiannili maluginiarpara Naleraq kinguariangaatsiartoq. Paamiuni Siumut ajugaavoq aamma tupinnanngilaq Siumoqarfitoqaagami. Ja, taanna. Suu. Ilisarnartunik arlalinnik taakkua qinigaatitaqartareerput soorlu Kim Kielsen eqqarsaatigalugu Siumutoqaavoq Paamiormiulluni. Ila tassa. Taava illualaariarutta avannaanut Qasigiannguani Siumut ajugaasuuvoq. Maluginiarparalu aamma soorlu Inuit Ataqatigiit tassani kinguariarujussuartut. Maniitsumut nuukkutta Naleraq ajugaasutut inissisimavoq. Taakkunani aamma immikkut maluginiagassaagut tassa Inuit Ataqatigiit aammami tassami tassani aamma kinguariarsimammata. Illoqarfikkaarlugit nangeqqeriarutsigit Tasiilami Siumut ajugaavoq. Ajugaangaatsiartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa 30 procent sinnilaarlugit siuariarsimammata. Kisiannili immikkut taasaqassagutta maluginiagassaavoq Naleraq kinguariangaatsiarmat. Nanortalimmi Siumut ajugaavoq naak kinguarialaaraluarluni. Tassani aamma taaneqarsinnaasut ilagivaat Inuit Ataqatigiit kinguariarnerat 21,5 procentimik kinguariarmata. Narsamut nuukkutta inuiaqatigiit tassani ajugaavoq. Taanna aamma inuiaqatigiit arlallit Narsaminngaanneersuunerat taanna ilisimavarput. Ja, suu. Assersuutigiinnarlugu. Ja. Soorlu aamma Naalakkersuisut siulittaasoqammersoq Narsaminngaanneerpoq, aamma Naalakkersuisut allat Kalistaluni aamma Narsaminngaanneersut arlaqarput. Taamaattumik taanna inuiaqatigeeqarfiuvoq aamma Narsaq. Tassani ajugaapput inuiaqatigiit. Tassani aamma immikkut maluginiagassaavoq Demokraatit tassa 21,7 procentimik taaguunneqarsimammata. Taakkua siuariarnertut immaqa taaneqarsinnaavoq naak kingullermik imatut. Allaanerugaluartut pissutsit. Soqutiginartorujussuupput taamaattumik uku illoqarfiit mikisunnguugaluarlutik kisianni aamma ilisarnaateqartarnerat nikittarnerillu partiit nikerarneri ukunani takusinnaavagut killiffik eqqarsaatigalugu. Pissanganarpoq aamma tassa unnuit ingerlaneranni uku kisitsisit illoqarfinni annerumaani qanoq inissittoqassanersoq. Ilumut, suu. Immaqa massakkut inersimasut silarsuaninngaanniit meeqqat silarsuanut saalaartuugutta. Tassami maani meeqqat inuusuttullu aaqqissuisoqarfiata ilanngutassiaanik maani takusaqalerpugut, tassani peqataapput Stella, Milan aamma Ilik, taakkua takusaqarfigilaariartigit. Kommuni sunaava? Naluara. Naluara. Borgmesteri sulerisarpa? Borgmesteri sulerisuua? Nutaanngippallaangat arlaannik sanatitsisarpoq. Nutaamik. Stella oqariarputit, nalunngiliuk? Naluara. Qanoruna kammaalluartoqartartoq? Kammagiumallugit. Qanoq kammagiumallugit? Qanoq kammaginiortut? Ei. Soo, kiserliortoqarpat qanoq iliortassaagut? Kammagisinnaavakkit. Yes. Milluuqattaartooqqaaniarit, ilaaniarit. Meeqqat qinersisinnaappat? Naa. Qanoq iliorsinnaavugut inuit tamaavimmik angerlarsimaffeqartinniarutsigit? Immaqa orange tunilaartarluni. Naalagaasuugussi atuarfissi qanoq isikkoqartissagaluarpisiuk, qanoq ittuutissagaluarpisiuk? Ajunngilaq taanna torrap. Torrareerujussuaq. Nutaanngilaaginnarpoq. Taamaallaat qalipattuugutsigu. Qalipattuugutsigu. Assinganik qalipaannarlugu kusanarnermik. Qanoq isiorutta meeqqat tamaavimmik immikkoortinneqarnatik pinnguaqatigiissinnaappat? Immaqa. Qanoq, atuarfimmi angisuumik sanarulooriarlugu atuartut tamaavimmik tassungartillugu. Qanoq iliortassaagut qinngasaartikkaangatta? Soqutiginngitsuusaaginnarlugu allamukaannissaat. Stella? Nuannarinavianngilaq taava aperinnarlugu tassa. Sooruna tukassaasimagaanni pingaaruteqartoq torersaaqqinnissaa? Initoqorniassammat. Ja. Orlusinnaannginniassagut annerlugit. Ilissi naalagaasuugussi illoqarfissi qanoq ittuussava? Go-kartertarfik. Ja. Spillertarfippassuit. Stella? Qimmeqarsimasoq. Lamborghiniinnarmik biileqartuuvoq. Skaniussuartarlugu. Tassa. Kikkut qinertarpaat borgmesterissarput? Et, kommunimi najugallit tamarmik. To, meeqqat tamarmik. Tre, ilinniartitsisut tamarmik. En. Et, kommunimi najugallit tamarmik. Sooruna pingaaruteqartoq qinersisarneq? Et, aalajangeeqataasinnaagatta kommunimi qanoq inooriaaseqassanersugut. To, oorinnattarami. Tre, illarnarami. To. To, oorinnattarami. Kinaana oqartoq et? Uanga. Aalajangeeqataasinnaassagatta kommunimi qanoq inooriaaseqassanersugut. Qinersineq pingaaruteqarpa? Ja. Sooruna pingaaruteqartoq? Oos. Oos. Ilissi qanoq ikiuisarpisi? Amerlangaarmat uanga tamarmik taajarsinnaavara. Tammagiumal. Nunarput paarilluarniarutsigu qanoq iliorsinnaavugut? Oos. Takunikuuara eqqagassi katersortarlugu. Tulliani bussiami nassaq. Nunarput eqqaanata. Taava paarilluarlugu. Qinersilluarisi. Aa, nuannivipput meerannguit taamatut isummersortut. Qujanavittarput. Tassami aamma malinnaasarami. Suu, taamaappoq. Massakkut tassa unnuk nuannersiartorpoq, pissanganarsiartorpoq aamma. Ilulissanut massakkut nuuttussanngorpugut, tassani oqaloqatigissavarput Knud Fleischer. Naleqqamiittoq. Aluu, Knud? Knud? Aluu? Haluu, haluu. Qanoq ippisi? Aluu? Ajunngilagut, inukimaalaarinnaratta. Kisianni ajunngilluinnarpugut maani. Takuat. Tassa aamma illit qineqqusaaqataanikuuvutit, ilaa? Suu. Qanoq ippa qineqqusaarluni? Tassa taamatuna ippoq, siusinnerusukkut aamma qineqqusaarnikuuvunga, uani massakkut qineqqusaarneq allaanerussuteqarpoq soorunami, malitat politikkimillu partiit assigiinngitsut oqariartuutaat assigiingajaavittaqattaarlutillu pigamik. Taamaattumik nuannersorujussuuvoq, uanga oqaatsini najugaqarama oqaatsormiullungalu. Taamaattumik maangartaqattaarlungalu oqaatsiniillungalu. Juu. Qanoq ippa piareersaravit qineqqusaarnissannut ilatillu eqqarsaatigalugit? Tassa maani uagut Ilulissani pikani raatiunnguatsinni piareersartarpugut assigiinngitsunik ilagullu aamma siusinnerusukkut oqaatsunillu pigama politikkimik pularusuttut inuusuit taakkua ilagalugit nunaqarfimmi aqutsisunik qinigassanngortinniarneq siunertaralugu piareersartarnikuupput. Soorluluuna aamma massakkut angusaqalaartugut nuannersumik. Tassa malunnarpoq aamma illoqarfinni arlalinni ilissi siuarialaartarsimasusi. Unnuk manna eqqarsaatigalugu massakkut tassa qineqqusaarneq tassunga killeqalereernikuuvoq, killeqarpoq. Sussamaarpisi unnuk, qanoq pilersaaruteqarpisi ilissi ataatsimoorfissinni? Tassa fjernsynilerluta maani malinnaarusaainnarpugut siusinnerusukkut katersortarfimmi Inatsisartunut qinersinermi inuppassuugatta. Massakkut inuit qinersikatalersimagunarlutik, unnussiuaakatalersimagunarlutik maaniittut ikittunnguupput, tassa naammassippat una qinersineq unnuup ingerlanerani naammassippat tassa matussuugut angerlarlutalu. Taava suliassat qinersinerup inernera naammassippat suliassat aallartinneqassagunarsipput. Uani takusinnaasavut aamma naapertorlugit avannaani Naleraq taaguunneqarluarpoq, qujanartumik taamaammat qularnanngilaq aqaguminngaanniit suliassat assigiinngitsut takkussuukkumaarput. Takuat, pissanganaq. Tassa qinersinerup inernera tamatta pissangalluta utaqqivarput. Knud Fleischer, unnummut qujanarujussuaq aamma peqatigisinnaagatsigut, unnussiorluarisilu. Qujanaq ilissilu, qujanaq tutsiukkassi. Takuat. Ja. Ja. Tassa ukua unnussiuaartut ilaanni inoqaaluttarpoq. Taavalu immaqa amerlanerit inoqarpallaanngillat. Suu. TV-kkut, raatiukkullu malinnaapput. Tassa. Qularnanngitsumik ilaat. Suu. Killiffissiuilaassagutta tassa aamma qinersineq una eqqarsaatigalugu immaqa nikittoqarataannaavoq ilaat soora. Ukua illoqarfiit minnerumaat pissarsiaqarfigivagut. Taava anginerumaat ukua saqqummertussat assilissamik aamma mumisitsiserataannaapput. Taamaassinnaavoq ilaa. Tassa kisianni aamma illoqarfiit anginerit apeqqutaasartorujussuupput. Ukua inernerit, qinersinerup inernerit eqqarsaatigalugit aalajangiisuunerpaasarput soorunami taakku kommunit anginerit inuttoqqortut. Soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu nikisitsinnagu. Kisianni uani maluginiarigaanni, illoqarfinni mikinerusuni kisitsisit misissuataaraanni partiit siornatigut siuariarnerpaasartut massakkut nikissimarpasikkamik soorlu tullinngorlutik ilaa, sallersaajunnaarlutik nikittoqarsimasut malunnarpoq Demokraatit taavalu aamma Naleraq eqqarsaatigalugu taakku sassartaarput massakkut. Pissanganassaaq qanoq inerneqarumaarnersoq. Ilaa. Ja. Aamma assersuutigalugu Inatsisartuni qinersisoqarmat Demokraatit Naleqqakkullu ilaa aamma taamatut inissinnikuugamik. Taava tassa. Kommunimut qinersinermi taanna aamma pissanganassaaq. Taava. Kisianni aamma soorlu ukua siumoqarfiit, ilai suli siumoqarfiupput. Ja. Soorlu aamma taagitit Narsami. Ja. Inuit Ataqatigiikkut ilaa. Suu. Tassanngaanneertut. Tassa malunnarpoq. Taamaappoq. Ilai suli taamatut inissisimarpasipput. Kisianni soorlu eqqaagipput. Nuna tamakkerlugu inernerit taakkuaasiit apeqqutaassapput qanoq ikkumaarnersut. Imaassinnaavoq aamma massakkut akuttulaaraluartut tassanngaannaraasi kisitsisit tulleriissaatissat lissasut. Ilaa, taamaassinnaavoq. Ilaa, ilimanaq. Pissanganassaaq aamma soorlu ilaatigut oqartoqareermat unnuup ingerlanerani immaqagooq soorlu 2-3 tiimit ingerlanerani naammassissasoq. Kisianni tassa massakkut aqqaninngoriartorpoq. Ja. Suu, immaqa ataatsikkut takkussuunnialeqaat kisitsisit. Ilimanaq. Ja. Aamma imaattoqarataannaavoq kisitsineq ilaa peqqissaarunneqartarmata, malitassat ukua eqqarsaatigalugit. Suu. Aamma ukua apeqqutaasarput soorlu kisitsisit ilaanni kisitsilluni nikingasoortaramik. Taamaalisoqaraangat uteqqittaqattaartaramik allatut ajornartumik naammassinissap tungaanut. Qularnanngilaq aamma qinersivinni uku sulisut ulapittarsimassaqaat. Ilaa, ja. Ilumut. Suu. Ja, massakkut ilanngutassiami takusaqalerpugut. Taanna Maniitsuminngaanneerpoq. Maniitsup katersortarfiani kommunalbestyrelsimut qinersititsineq ingerlanneqarpoq. Ja. Maniitsumeersumik qinersivit? Suu. Sooruna? Ilisarineruakkit. Naamik. Sooruna? Piukkuisara avataaninngaanneerami. Uanga isumannartoq tassa. Suu. Facebookikkut malinnaallatsiarnikuugama ilaannai. Taava sinnerinut malinnaavallaannginnama. Qinigassara qinerpara. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinigassanngortitut 41-upput. Taakkunani arfineq-pingasut Maniitsumeersuullutik. Qeqqata Kommuniani qinigaaffimmi uani suut aaqqittariaqarnersut qinersisartut ilaanniit isumaliutersuutigineqarpoq. Illunik aserfallatsaaliinermi periutsit kommunimiit allanngortinneqartariaqartut qinersisartut ilaat isumaqarpoq. Immaqa illut iluarsartittartussat soorlu inuit qinnuteqaraangamik nammineq illut iluarsarniarlugu. Namminersortut akiliuteqqaartaramikkit banki ilaanni ajorpoq. Sanasut nammineq suliarissagunikku nammineq sanasut akileqqaassavaat innuttaasut akiliullugit. Taanna allanngortittariaqarpoq. Kommunimi iluarsisarialannut tunngatillugu Otto Josefsenip qinikkani sunniuteqarluartarnissaanik neriulluarfigaa. Isumanili annerusumik itisilerusunngilaa. Arlaqarput kisianni aalajangersimasumik taasisorusunngikkallarpunga tassami. Taamatut isumanni kisianni neriullunga taanna nalunngoriarmagit tassami maani. pissutsit aamma. Maniitsup illoqarfiani aserfallatsaaliinerit nutaaliunngippallaarnerusut Juutita Kleemann isumaqarpoq. Inissiat, inissiaanerusut atuarfiit nutaanik nutarsaqattaarnagit. Aap, Maniitsuminngaanniit takusaqareeratta. Tassa maannamut kommunit pingasuinnaagallartut, naagga sisamaannaagallartut maannamut takusaqarfigivagut kisitsisitigut, suli tamakkiisumiunngikkaluartoq, tassa Kommune Kujalleq takusaqarfiginikuuarput. Qeqqata Kommuniani Maniitsoq takusaqarfigivarput. Taava Kommune Qeqertalimmi aamma Qeqertarsuaq kiisalu Qasigiannguit takusaqarfiginikuuvugut, suli pissangatigivarput illoqarfittalerlutik Avannaata Kommuniani kisitsinerit kisitsisinngorlutik maani nuisalernissaat, aamma isiginnaartut malugisimassagunarsivaat nunaqarfikkaartumik tassa kisitsisit nuisaqattaarujoorput uani assip sinaata tungaani, soorlu ungasinngitsumi Qaarsuninngaanniit kisitsisit takuagut. Tassani Uummannap sullui imaassinnaavoq Siumukkunnut killissimasoq. Maannakkut taava Kommuneqarfik Sermersuumi pissangatigineqartupilorujussuaq, Kommuneqarfik Sermersuumi Ittoqqortoormiit kiisalu Tasiilaq takusaqarfiginikuuagut. Ittoqqortoormiini Inuit Ataqatigiit tassa taaguunneqarnersaapput, taava Tasiilami Siumut ajugaavoq. Taava maannakkut Nuup illoqarfia, nunaqarfiit Qeqertarsuatsiaat aamma Kapisillit ilanngullugit kisinneqareerlutik maannakkut nuisinneqarsinnaanngormata partiikkaartumik tassani qanoq inissittoqarsimanersoq takoriartigu. Inuit Ataqatigiit Nuummi anginersaapput, taamaattoq 11,1 procentimik kinguariaateqarlutik, taamaakkaluartoq una procenti annertuvoq, tassa taasinerit kisinneqareerneranni taasisut 40,6 procentii Inuit Ataqatigiinnik Nuummi taaguipput. Taava partiip anginerup tullerivaa Nuummi Siumut 1,2 procentimik kinguariaateqatsiarluni taasinerit sisamaqarterutingajaannik taaguunneqartoq. Demokraatit siuariangaatsiaraluarlutik partiit anginerit pingajuattut inissipput 13,4 procent siuariaatigalugu. Taava Naleraq Nuummi partiit anginerit sisamaattut inissippoq kinguariaateqatsiarluni, 1,1 procentimik kinguariaateqatsiarluni. Taava Atassut aamma kinguariaatsiarpoq annikitsuararsuarmik. Taavalu Qulleq tassa partiit mikinersaattut maani Nuummi inissilluni. Taava tassa aamma pissangatigineqartorujussuummat kikkut borgmesterinngortitsisinnaajumaarnersut, qanoq inuit ataasiakkaat taaguunneqarsimanersut maannakkut tamanna takusaqarfigilaartuugutsigu, taaguunneqarnerit qulit. Martha Abelsen Nuummi taaguunneqarnersaavoq 675-inik taaguunneqarluni. Maannamut borgmesteriusoq Avaaq Olsen qinersiviup qiterpaarnerani borgmesteritut ivertinneqartoq Inuit Ataqatigiinneersoq 665 procentinik taaguunneqarpoq. Taava unnuk manna partiit kateriffianni takusaqarfigisarput Poul Petersen Demokraatininngaanneersoq taaguunneqarnerit pingajuattut inissippoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaareersoq Uju Petersen 306-inik Nuummi taaguunneqarpoq. Lone Rosengreen Pedersen aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaareerpoq 182-it. Nita Lyberth Mørch 167-it. Aamma Peter Davidsen aamma taamatoqqinnaaq. Nivi Olsen tassa Naalakkersuisunut ivertinneqartussatut siunnersuutigineqarami ataasinngorpat tamanna aatsaat iluamik uppernarsineqarumaarpoq, qularnarpoq Nivi Olsen qinigaassagaluaruni Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaaginnarumaarnersoq. Taava Ida Julia Andersen aamma Arnannguaq Steenholdt Inuit Ataqatigiinniit qinigassanngortinneqartut, taakkua tassa 144-nik aamma 125-nik taaguunneqarput, taakkua Arnat marluk ukua qulingiluaattut qulingattullu inissittut timersornerup silarsuaanit tassa timersornerup silarsuaani takutissinnaavagut. Taava maannakkut Kommuneqarfik Sermersooq imatut inissippoq. Inuit Ataqatigiit Kommuneqarfik Sermersuumi anginersanngorpoq 35 procentinik taaguunneqarluni. Partii anginerup tullia tassaavoq Siumut, 2 procentimik siuariartoq. Demokraatit siuariaateqaqqipput, Inatsisartuni aamma taamatut pereerlutik 12 procent siuariaat annertuvoq. Taava Naleraq kinguariatsiarpoq 3,3 procent. Atassut kinguariaminerpoq, taavalu Qulleq, tassa partiit mikinersaattut Kommuneqarfik Sermersuumi inissilluni. Taava tassa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi issiaviit 19-iupput. Tassa amerlanerussuteqavinneq qulinik ilaasortaqalernikkut aatsaat anguneqarsinnaavoq. Taamaattumik inissatigut agguataarnerat naluara maannakkut takutissinnaajumaarneripput, qamanngaanniit kisitsisinnik isumaginnittorput tusarnialaanngualaariarlugu. Imaluunniit taanna utaqqikkallassaneq. Kommuneqarfik Sermersuumi imatut tassa inissipput, taava Kommuneqarfik Sermersuumi taaguunneqarnerit imaluunniit atit imaapput Martha Abelsen, Kommuneqarfik Sermersooq tamakkerlugu taaguunneqarnersaavoq 688, tulliuvoq Avaaq Olsen, 678, Kommuneqarfik Sermersooq tamakkerlugu Poul Petersen taaguunneqarnerit pingajuattut inissippoq. Siumumeersoq Egon Poulsen taaguunneqarnerit sisamarivaat, Uju Petersen 307, taava Dorthe Maria Mogensen Fontain Siumuminngaanneersoq 296, Demokraatineersoq Alex Hermansen 194-init taaguunneqarpoq, Lone Rosengren Pedersen 183, Nita Lyberth Mørch 167, aamma taamatoqqinnaaq Peter Davidsen aamma Kommuneqarfik Sermersooq tamakkerlugu inissilluni. Taava tassa oqaloqatigiinnerit peqqaartussaassammata, maannakkorpiaq qaatigisindaagunanngikkallarparput, inissat 19-iummata. Inissat maannakkut takutissinnaanngorpagut kommunalbestyrelsimi imatut inissipput. Inuit Ataqatigiit aamma Siumut tamarmik arfineq-marlunnik inissanik peqarput. Taava tassa oqaloqatigiinnerit pissanganartorujussuit aallartilerput. Siumut Inuit Ataqatigiit tamarmik borgmesterinngortitsinnaapput, Demokraatit suleqataarusunnera sumiinnersoq apeqqutaalluni. Ilse, ukua inissat agguataarnerat qanoq illit oqaasertalersinnaaviuk? Tassa pissanganartorujussuuvoq, tassa uani IA amerlanerussuteqangaatsiartaraluarami. Aap. Nuummi, kisianni tassa uani Siumumi naligeqqinnaalerami, taava Demokraatit Siumukkormiunut imaluunniit IA-kkormiunut immaqa qaninnerussanersut apeqqutaasussaassaaq, amerlanerussuteqartussaassagunik. Imaluunniit taakkua IA-kkut Siumullu suleqatigissanerlutik nammineq soorunami. Kisianni immikkut Demokraatit ilanngullugit tamarmik immikkut periarfissaqarput borgmesteriutitaqarnissaminnut. Aap. Kisianni tassa Demokraatit ilaa pissangatigineqarnikuupput Kommuneqarfik Sermersuumi qanoq inissikkumaarnersut. Tassa ukua partiit anginerit marluk arlaat taakkuussagunarput ilaa borgmesterinngortitsisuusut. Suu. Tassa pinngitsoornani taakku marluk Avaara imaluunniit Martha. Tassa taakku marluk arlaat borgmesterinngornissaat takusinnaavarput massakkut. Taava tassa apeqqutaaginnassaaq taava Demokraatit qanoq isumaqatigiissuteqarfigisinnaassaneraat imaluunniit qanoq neqeroorfigitissinnaanersut Demokraatit taakku marluk akunneraninngaanniit. Taava aamma erseqqissalaarsinnaavarput ukua taava kisitsisit unnuup unnuup kingusinnerusukkut aatsaat pisortatigoortunnguittussaapput, imaassinnaavoq nikittoqalaartoq naluarput, imaassinnaavoq nikittoqaqqinngitsoq. Kisianni tassa kisitsisit pisortatigoortuviunngitsut ukua takutippagut, kisianni tikkuussisorujussuupput partiit angissusileqigigaannut issiaratut tarrakkakku atagu. Aamma malunnarpoq tassa quliinnarnik nikingasut. Avaararlu Marthalu. Martha taasinernik qulinik amerlanerussuteqarpoq Avaaraminngaanniit. Tassa naligiittorujussuupput. Una aamma maluginiarpara, aamma sunneeqataasimassaaq Marthak arfininngormat qineqqusaarami oqaatigigamiuk atuarfik Inussuk. Tassa taanna qanoq aalassassimaarfigineqartorujussuugami maani Nuummi ingerpoq. Taamaattumik oqaatigigamiuk tassani aamma akorluaramiuk. Tassami soorunalimi suliniutigissavaa kisianni aamma taannartaa. Soorlu sunneeqataalluni aamma ilimagivara sunneeqataarsuarsinnaasoq utaqqisaasorujussuugami taanna assut. Suu tassa ima isiginnaartut ilaasa malugisimassanngippassuk Inussuk tassaagami Nuup qeqqani atuarferujussuaq. Atulernissaminut kingullermi atualeqqaartoqarmat atulersussaanikuugaluarpoq suli ulloq manna tikillugu suli atulinngitsoq aamma ilisimaneqanngitsoq qaqugu atulerneqarumaarnersoq, taamaattumik taanna kingullermi qineqqusaartoqarmat eqqaaneqarpoq. Kisianni Ilse, illit aamma ilaa kommunalbestyrelsimi qinersinerit malinnaaffigisarnikooqigakkit inissinnerup kingorna, tassami qassinik ilaasortanngortitsinerup kingorna niuffattoqartannguatsiarpoq kikkut akisussaaffilersorsinnaanerat eqqarsaatigalugu. Suu, tassani soorlu immaqa aningaasaqarnermut aamma soorlu ataatsimiititaliani pingaaruteqartuni aamma siulittaasuuteqarsinnaaneq. Taakkua aamma imminnut isumaqatigiissuteqarfiginiartarput. Imaassinnaavoq taamaasilluni Demokraatit aamma suleqataassaguni taakku arlaannik pingaaruteqartunik inissiffissanik aamma imminnut neqerooruteqarlutik taamatut suleqatiginnissinnaassasut. Ja. Hanne, illit qanoq ilimasuppusi tulliuttut ilaa Nuuk Manuup Kommuneqarfik Sermersuup tamakkerlugu niuffattoqassannguatsiarpoq politikkikkut. Ilumut assut aamma tassa ima oqaatigereernittut maani ila oqaqattaarpugut aamma inuit aamma allat apersorneqaramik inuit aamma qasugamik. Ila taanna Inatsisartuni qinersineq kommunini taava assorujussuaq aamma taanna immaqa apersuarsiutigilaassavaat, ila anersaartulaarneq taavalu isumaqatigiinnerit aallartillugit. Tassa taanna, ja, ja, apersuarsiussuugut. Suu, aamma apeqqutit suut qitiulersinnaappat Kommuneqarfik Sermersuumi kikkut kikkunnut suleqatileqalersinnaaneranik? Tassa uani soorlu ila Demokraatit eqqarsaatigissagutsigit, aamma privatinik suleqateqarsinnaanerat. Taavalu assigiinngitsut timersornermut tunngasut allallu immaqa tamakkununnga assigiinngitsunut tunngasut pinngitsoornatik immaqa sunneeqataaffiginiartussaassavaat, amerlanerussuteqartunut naammagutaassagunik imaluunniit suleqataassagunik. Ja. Taava aamma inuit ataasiakkaat imminnut oqaloqatigiissinnaanerat qanoruna sunniuteqartigisartoq? Tassa aamma pingaaruteqartorujussuaq suleqatigilluarsinnaasut inuit oqaloqatigilluarsinnaasullu aamma soorunalimi suleqatigiinnerminni immaqa angusaqarluarnerusarput. Taamaammat aamma apeqqutaasorujussuuvoq taanna qallunaatut taalluinnarlugu kimeeqatigiittoqarneq. Taanna pissanganarpoq taava aamma kikkut qanoq kimeeqatigilluarnerussanersut sulilluassagunik, suleqatigilluassagunillu. Ja. Hanne, uani qineqqusaarnermi ilaa malunnarpoq Siumut Inuit Ataqatigiillu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngortitsiniullutik unammipput. Taakku imminnut unammipput. Kisianni taava Demokraatit akunnermiliuttuupput. Taava tassa taakkua imatut ilaa Siumukkut Inuit Ataqatigiillu taakkuunerupput imminnut assortuuttut. Taava Demokraatit akunnermiliuttut kikkunnut inissisimajumaarnerat qanoq illit ullut tulliuttut nalilersinnaavigit? Tassa ilimagivara tassami qanoq avaara immaqa aamma Martha ila inuttalissagunik. Taakkua qanoq aamma naapeqatigiissinnaanersut. Taava aamma Pauli aamma pingasuulluta taakkua soorunalimi suleqatigiissinnaanerami taanna apeqqutaasorujussuuvoq, pingasuugamik imminut unammilleraluarluta kisianni suleqatigiinneq taanna innuttaasut pillugit. Taanna qanormaa, ilimagivara, ja, naapinniassasut innuttaasut pinerullugit kisianni soorunalimi. Aamma Martha misilittaakkaagami, tassa misilittagaqartorujussuugami viceborgmesteriunikuulluni ukiorpassuarnilu taavalu innuttaasut malunnarami aamma toqqissisimanermik, ja, uterullutik. Maannakkut Inuit Ataqatigiit Nuummi Kateriffiat pulaarsinnaanngorparput suleqatitta Maria Kuuitsip maannamut borgmesteriusoq Avaaq Olsen Inuit Ataqatigiinneersoq aquleqatigissallugu piareerpaluppoq. Maria, piareersimaguit takanna. Yes, tassa piareersimavunga, Inuit Ataqatigiinniippunga, Avaararlu maannamut borgmesteriusoq immaqalu borgmesterinngoqqilersoq. Qanoq ippit? Ajunngeraanga. Kisitsisit inernerit takuteqqammerpaat tassa Nuummi qinerneqangaatsiarputit. Qanoq borgmesterinngussaguit suut suliniutigissamaarpigit qulequttat pingaarnertut? Qanoq? Borgmesterittut ingerlaqqissaguit suut qulequttat pingaarnertut sulissutigissavigit? Tassa uagut nammineq qineqqusaaruteqarpugut. Taava kisianni aamma suleqatigisassat soorunami tassani pingaaruteqartorujussuusissaapput. Assersuusiulaarsinnaavisunik? Uagut qineqqusaarutitsinni. Tassa innuttaasut pillugit pitsaanerusumik sullissinissamut annertoorujussuarmik qineqqusaaruteqarnikuuvugut. Taavalu aamma kommuni tamakkiisumik ineriartortitsinissaq pillugu. Taakku soorunami pingaarnerpaasissaapput. Qinerneqangaatsiaraluarlusi kisianni kisitsisit takutippaat kinguariaateqartusi. Sunimita tamanna peqquteqarpa? Assigiinngitsunik peqqateqarsinnaavoq kisianni aamma takusinnaavarput qinersiartortut ikinnerupput siuliininngaanniit taanna aamma isumaqarpunga peqqutaaqataasinnaasoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa suleqatissasi qularnanngitsumik Siumut Demokraatillu aamma taakku aalajangiingaatsiartussaapput. Qanoq suleqatigisinnaassavigit? Ukiup martsip siuliani takutitereerparput qanoq suleqatigiilluartigisinnaasalluta, taamaammat taannartaa apeqquserpallaanngilara. Qanoq neriuuteqarpit? Neriuuteqarpunga pitsaasumik tassa angusaqassalluta taavalu aamma siammasissumik imaat inissiisinnaasalluta. Borgmesteritut issiaqqinnissanni piareeqqavit? Piareersimanngitsuuguma qineqqusaarnavianngikkaluarpunga. Qujanaq. Qujanarlu. Maanngaanniit qujariarluta studiamut uteqqissaagut. Aap, tassa aamma tassa eqqaaneqarpoq Demokraatit Siumut, Demokraatit Inuit Ataqatigiit. Kisianni aamma Siumut Inuit Ataqatigiit katillugit 14-inik kommunalbestyrelsimut tunuliaqutaqalersinnaasut. Taakkua suleqatigiinnerat aamma mattunneqarsinnaagunanngilaq. Suu, aamma taanna periarfissaavoq. Taavalu tassa taakkua qulinik amerlanerussuteqartoq immaqa borgmesterinngorluni, taava aappaa tullersortinngorluni. Tassa aamma pingasuusinnaapput immaqa. Kisianni tassa apeqqutaaginnarpoq nunatta aamma ingerlaasianut massakkut tassa amerlasuut ataatsikkoorlutik pinerat aamma Nuummi taamatut ingerlarusunnersut. Periarfissaqarpoq arlalinnik. Kisianni aamma ilaatigut siorna kommunalbestyrelsit Inatsisartuninngaanniit allaanerussutigisarpaat ilaatigut partiit anginersanngoraluartoq tunoqqullugu suleqatigiit allat pilersinneqariataarsinnaasarput. Suu, taamaappoq. Soorlu uani soorunalimi aamma taanna Naleqqamiit ataaseq Demokraatillu. Aamma suleqatigileriataarsinnaapput taakku soorunalimi Siumukkut imaluunniit. Suu, kisianni, suu, kisianni imaat Siumukkut imaluunniit amerlaneqarsinnaassapput Siumukkut imaluunniit IA-kkut Demokraatit taakkulu aappaa aamma suleqatigisinnaagunikkit. Aap. Hanni, ukua ila suli naluarput ullut tulliit qanoq pisoqarumaarnersut, ukua soorlu ila Siumut Inuit Ataqatigiillu periarfissaavoq. Kisianni ima isumaqatigiinngitsigippat suleqatigiissinnaanatik imaluunniit qanoq nalilerneqarsinnaava tamanna? Isumaqarpunga anguniagaa aamma qanikkami. Tassa qanissinnaapput. Taamaammat imannak akeqqersuunnatik tassa piumaarput, suleqatigiilluartorujussuusinnaapput. Kommuneqarfik Sermersooq avinneqassanersoq, avinneqassannginnersorluunniit tassa aamma ila oqallisaammat Ilse soorlu ila Kangia kommuneqarfimmut ilaatiinnarniarlugu aamma niuernermut uanga politikkikkut ilanngunneqassappat tamanna qanoq apeqqutaaqataatigisinnaavamita? Tassa isumaqarpunga aamma soorlu nalunngilara Tasiilami ingerlalluartorujussuusoq nammineq aamma ingerlataminni. Taava taakkua assigiinngitsut aporfiusartut ungasinneranni tunngasut. Immaqalu kigaatsumik suliarineqartartut. Qanoq sukkanerusumik aaqqiiffigisarsinnaanerlugit isumaqatigiissuteqarfigisinnaagunikku taamatut ingerlaannarsinnaassuseq naatsorsuutigivara. Tasiilaq eqqarsaatigissagaanni. Taamaalilluni Nuuk Paamiut Tasiilaq Ittoqqortoormiit suli kommuneqatigiillutik. Kommuneqatigiillutik taamatut takorloorsinnaavara. Immaqa aalajangiisinnaassusi assigiinngitsut utaqqinarpallaarunnaartillugit annertusilaaginnarlugit, annertusillugilluunniit nammineq sumiiffinni oqartussaassuseq annertuumik soqutigineqarluni pinikuuvoq ukiuni taakkunani kingullerni aamma Sermersuumi. Taamaammat taakkua ingerlatiinnarnissaat immaqalu aamma qeqqanut nassiuttakkatik sivisuallaamik utaqqisartagaat sivikillisarsinnaanngorlugit aaqqissinnaasuugunikkit Sermersuup taamatut ingerlaannarsinnaasutut immaqa takorloorneqarsinnaassaaq. Illit qanoq ilimasuuteqarsinnaavit, ullorpaaluussagunarpat suleqatigiinnik pilersitsinissami imaluunniit oqaloqatigilaartoqareersimasinnaava? Nalunngilarput oqareerpoq aamma takoreerparpullu ukiuni kingullerni marlunnik suleqatigilluangaaramik allaat tusarsaarpianngillalluunniit. Ila immaqa allaat puigorpaat imminut ussassaarutigilaarnissartik qanoq ingerlalluarsimatiginerlutik. Taamaammat takorloorsinnaavara suleqatigilluarsinnaareersut aammalu takutereerpaat suleqatigilluarsinnaallutik. Taamaammat pissanganarpoq taanna ingerlateqqiinnarsinnaassaneraat. Aap. Assut unnuk. Taamaasilluni Kommuneqarfik Sermersooq utaqqisangarput. Siulliulluni naammasseqatannguarpoq, kisianni ersaqqissaatigilaassavarput isiginnaartunut, uanga kisitsisit aatsaat taakkartukkagut suli pisortatigoortuunngillat, kisitsiteqqissaarnerit naammasseriarpata naluarput allanngortoqarumaarnersoq, kisianni ukua kisitsisit tikkuussisorujussuupput. Siumut aamma Inuit Ataqatigiit tamarmik arfineq-marlunnik Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortitsipput. Tassani Demokraatit sisamanik ilaasortanngortitsisut, taava tassani takujumaarparput qanoq suleqatigiinnik pilersitsisoqarumaarnersoq. Taava tassa Avannaata Kommunia taanna utaqqisaavoq, assut pissanganarniarpoq Avannaata Kommunia aamma kikkut borgmesterinngortitsiumaarnissaat tassani pissangatigineqarmat. Aamma Kommune Kujallermi maannakkut aamma kisitsineq suli ingerlavoq Qaqortumi, maannakkut tassa kisitsinerup naammassinissaa taanna utaqqivarput, soorlu Toorakkut aatsaat Pikkillu eqqaareeraat taasiartorsimasut amerlassusaat taavalu partiinut taasinerit agguataarsimanerat kisitsisitigut aatsaat ataqatigiippata tassa kisitsineq akuerisaasutut nalunaarutigineqarsinnaalersarmat. Nikingasoortoqaqattaalaarpat tamanna utaqqisitsinerup kinguneqarsinnaavoq. Taava maannakkut Qaqortumi partiit kateriffiannut aamma pulaarunneqaqqilaartussanngorpugut. KNR Kujataani suleqaterput Jørgen Simeonsen maannakkut partiit kateriffiannut allamut maanna apuussimaleriarmat, Joorut, sumunnaakkatsigut. Ja, tassa Rock House Qaqortoq. Tassaniipput Demokraatit Kommune Kujallermi qinigassanngortitaat, maani nuannattorujussuupput. Tassa oqaloqatigisassarput Demokraatini Kommune Kujallermi qinigaanerpaavoq, tassaavorlu Malene Rasmussen. Taanna massakkut oqaloqatigilaassavarput Malene Rasmussen. Malene Rasmussen, qanippit? Nuannaaqaanga. Tulluusimaarnaq. Tassa nipeqartorujussuugami manna. Ja. Imerniartarfigami aamma tupinnanngilaq. Tassa qinigaanerpaagavit tamanna isumaqarpa Kommune Kujallermi borgmesterinngulerpit? Taamaappassippoq. Qanippa? Nuanneertulluusimaarnaq taanna sulilernissaq. Qanoq nassuiarsinnaavigit tassa massakkut inuusuttunnguuvutit taamatut borgmesterissatut, tassa qinigaanerpaaq Demokraatini borgmesterissatut innersuunneqartussaagami taamatut ilimanarsivoq Kommune Kujallermi borgmesterinngornissat, qanippa? Nuannerpoq, aamma kisianni pisussaaffiliivoq. Ukiukka apeqqusinngilakka. Sassaqqaarama, aalajangerama sassarniarlunga. Tassa aalajangernikuuvunga taanna anguniassallugu. Aamma nuannaaqaanga taanna angugakku. Sunami pissutaasoraajuk taamatut angusaqarluarninni? Assigiinngillat kisianni qineqqusaaqatikka aamma pisooqataanerpaapput, sulilluarnikooqaat, holdeqatigut tamaavimmik sukataarput, qineqqusaarutigut ersarinnikuupput, aamma piareersarluarnikuulluta qineqqusaarpugut, taamaammat taamatut inerneqarpoq. Tassa allannguinissaq qineqqusaarutigivarsi Demokraatininngaanniit. Suna allanngortinnissaa illit ilimagisinnaavigit? Kommune Kujalleq qaamasumut ingerlasariaqarpoq. Taanna anguniakkatsinnik anginerpaavoq. Massakkut inissisimafferput unamminartorujussuuvoq. Suliassagut imaannaanngillat, kisianni piareersimavugut aamma piareersarluarsimavugut. Qanormi tassa Inatsisartuni qinersiguimmarsi-aqqarngani. Tassa qinersereeriinnarluta aamma ullumikkut apriilip aallaqqaataani qinersivugut. Tassa illit tamaasa qineqqusaaqataaffigivatit, qanippa? Inatsisartuni qineqqusaanngilanga. Aalajangernikuuvunga tassa kommunimi kisimi sassarniarlunga. Maani suliassakka naammaqaat. Aamma taanna. Taamaammat imatut inerneqarpoq isumanni. Qanoq qineqqusaarnersi naliliiffigisinnaavit, qanippa? Nuanneqaaq kisianni aamma sakkortuvoq. Oqallinnerit sakkortoorujussuunikuupput kisianni inissaminiippoq. Inuiaqatigiit kujataarmiut aalajangerput allannguerusullutik, taannalu uagutsinnut annertoorujussuarmik pisussaaffiliivoq, taannalu naammassiniassavarput sukataarluta. Tassa piumagissi soorlu tusariga Demokraatit kisimiillutik borgmesterinngortitsisinnaapput, imaluunniit illit qanoq takorluugaqarpit, suleqateqassamaarpisi? Sapinngisamik partiit tamaavimmik kivitsisariaqarput. Tamatta akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut kommunerput mumisissagutsigit. Taamaammat tamatsinnut pisussaaffiliivoq. Sunami suliassanik pingaarnerpaava? Tassa aningaasaqarnerput siullertut aaqqinnissaa. Pilersaarusiornikkut aamma mittarfittaalerpugut, assigiinngitsunik pisoqalerpoq maani kommunitsinni, isumalerujussuusussaapput qanoq siunissarput isikkoqarumaarnersoq, kisianni una qinigaaffik tulliuttoq tassa pingaaruteqartorujussuusoq kommunitsinnut. Taamaammat aamma neriuppunga kujataarmiut sinerissamiittut aamma neriummik peqalersimallutik uternissaminnik eqqarsalersitsisimallugit. Qanormi ingerlanissarsi Demokraatininngaanniit naatsorsuutigaavigivit Kommune Kujallermi ukiuni sisamani tulliuttuni? Ukiut sisamat ukiorpassuupput, kisianni sukkasoorujussuarmik ingerlassooq. Demokraatininngaanniit piareersimavugut suliassat qulaaninngaanniit suliarinissaat, tulleriiaarinerit piareersarnikuuagut, taamaammat aqagu piareersimavugut sulilernissatsinnut. Okay. Qujanaq, Malene Rasmussen, Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq. Ja, Qaqortumi nuannattunnguaqarpoq. Tassa ilumut. Joorup oqaloqatigisaa, Malene Rasmussen tassa borgmesterinngortussatut inissippaa. Tassa kisitsisit uagut erseqqissaatigilaassavarput kommuneqarfik, Kommune Kujallermi kisitsisit tamakkiisut uagut suli pissarsiarinikuunnginnatsigit, kisianni soorunami pissarsiarigutsigit aamma tamakkiisut taakkua paaseqarfigiumaarpagut. Ja, tassa Kommuneqarfik Sermersooq immaqa eqqartulaartuugutsigu ilaa. Tassami. Aamma kikkut isersimanersut massakkut takutissinnaanngornikuuagut, atuut taakkua qimerluulaariartigit kikkuunersut. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi aajukua isertut aqqi takusinnaavagut, tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit Avaaq Olsen, Uju Petersen, Lone Rosengreen Petersen, Nita Lyberth Mørch, Arnannguaq Steenholdt, Ida Julia Andersen aamma Mette P. Barthelisen. Ja, taava Siumumiit Martha Abelsen, Egon Poulsen, aamma Dorthe Maria Mogensen, aamma suli Siumumiit Peter Davidsen, Kim Kielsen, Laura Dannaik, Siumumiillu Mala Høy Kúko. Taava aamma Demokraatininngaanneersut isertut taasinnaavagut, tassaappullu Poul Petersen, Alex Hermansen, Nivi Olsen aamma Justus Hansen. Kiisalu Naleqqaminngaanneersoq Aputsiaq Inuk Petersen. Takuat pissanganaq. Tassa kisianni aamma aatsaannguaq soorlu naliliisartutta eqqartoraat pissanganassuup taakkunani, naligiittorujussuugami, Inuit Ataqatigiillu, Siumullu aammalu amerlaqatigiinnik isertitaqarlutik. Naak Inuit Ataqatigiit taasisaat amerlanerulaaraluartut. Kisianni tassa pissanganassuup qanoq taakkua isumaqatiginninniarnerit ingerlassanersut. Nalunngereeraluarparput aamma Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiillutik ingerlasut. Kisianni suleqatigeeqqissanersoq apeqqutaasorujussuussaaq. Ja, aamma maluginiakkama ilagivaa Sermersuumut tunngatillugu Inuit Ataqatigiit ajugaagaluarlutik kinguarialaaramik. Tassa taanna aamma soqutiginartorujussuuvoq, takullugu kinguariarsimasut naak ajugaagaluarlutik kommunimi tassani. Ukua Inuit Ataqatigiit kinguaallannerani taava siuariaallattutut procentinngorlugit qanoq taasinnaavagut uku partiit eqqarsaatigalugit. Immaqa Demokraatit siuariallat taamatut oqarsinnaavagut. Ja, taamatut oqarsinnaavugut. Tassa 21,3 procentimik pissarsipput. Tassa siuariarlutik 11,9 procentimik. Annertuvoq. Kisianni aamma malisungaannarlugit taakku tassa Siumut aamma siuariarnikuugamik 11,8 procentimik. Taamaalillutik 31,1 procent tigummilerlugit. Naligiittorujorujussuupput Inuit Ataqatigiit Siumullu. Assersuutigeeriarutsigu Martha Abelsen Avaaq Olsenilu. Quliinnarnik kigapput. Taasisaat tassa Martha amerlaneruvoq, taaneqarnerulluni. Martha Abelsen 675-inik taaguunneqartoq, Avaaq Olsen 665-inik, tassa quliinnarnik kigapput. Suu. Massakkut siutikkut oqarfigineqarpugut tassa suleqatitta Mariap maanna nikorfaqatigivaa Siumuminngaanneersoq Martha Abelsen. Maria, takanna. Tassa apersugassara aalaariarlugu aajuna piareerpugut. Tassa Nuuk Katersortarfiani nuannaartorujussuupput, tassami aamma tupinnannginnami. Borgmesterissatut sassartitaat Kommuneqarfik Sermersuumi qinerneqarnerpaajuvutit, Martha Abelsen. Qanoq ippit? Nuannaaqaanga. Assorujorujorujussuaq attortissimaarpunga. Innuttaasut tusaaneqartutut misigisimanera nuannaarutigeqaara. Qinersinerup inernera taama isikkoqarpoq. Tassa illit borgmesterinngoriaannaavutit, kisiannilu aalajangiisussaqarpoq, Demokraatit aalajangiumaartussaassapput. Borgmesterinngussagigaluaruit suut qulequttat pingaarnertut sulissutigissavigit? Soorunami, tamatta aamma oqartussaaqataanera tassa siammarnissaa. Politikkikkut qitiussuminngaanniinngitsoq kisianni siammasissumik politikkikkut sullissisoqarnissaa siulliunneqassaaq. Qineqqusaarneq ataatsimut isigalugu qanoq misigisimavit taamatut amusaqarami? Pikkunarnikooqaaq kingulliunikuugatta kisianni ullut qanilliartortillugit pikkunarsiartornikuuvoq nuannersorujussuuvoq. Sulinissannut qanoq piareersimatigit? Piareersimavunga 100 procentimik, 200 procentimik. Kommuneqarfik Sermersuup siammasissumik suleqatigiinnissaa nuannaarutigeqaara. Suleqatissagut qaninnerpaat aqaguminngaanniit naapeqattaalissavagut. Qaaqqusisoqareerpoq takussavarput oqaloqatigiinneq qanoq ingerlassanersut. Sulilluarisi. Qujanaq. Tassa maanngaanniit qujariarluta studiamut uteqqissaagut. Ja, nuannertalungaaramik taakku aamma. Nuannattunnguupput. Ja. Aammami siuariarami taakkua. Aamma qineqqusaarnermut malunnartumik unammisorujussuugami Avaara Olsenilu Martha Abelsenilu. Aamma pingatsiullugu Poul Petersen aamma sassartaartorujussuunikuuvoq. Ja, aamma nuuttussanngorpugut. Nuuttussanngorpallappugut, Noah takanna. Tassa kommunit allat sisamat kisitsisitigut qanoq angusaqarfiunersut ilaat tamakkinngikkaluarlugit takusaqarfigereerigut. Avannaata Kommunia pissangatiginikooqaarput aamma illoqarfik unammiffiungaatsiartussatut pissangatigineqartoq. Maanna kisitsisitigut takutissinnaannguarput tassaavoq Ilulissat. Ilulissat partiit angissusaatigut imatut taasinerit kisinneqareerneranni inissippoq. Demokraatit 44,9 procent. Ilse, taanna kisitsit qaffasittorujussuuvoq. Assorujussuaq aamma siuariarujorujussuarsimapput 27,5 procentimik. Tassa qularnanngitsumik borgmesterinngortitsisinnaassasut soorlu immaqa. Immaqa. Apeqqutaalluni kina suleqatigissanerlugu. Aamma ila, suu. Uummannaq Siumukkoqarfissuunikuusoq pissangatigineqarpoq taavalu Upernavik aamma Jens Napaattuup angerlarsimaffia taanna pissangalluta aamma utaqqisussaavarput kiisalu aamma Qaanaaq aamma taamaappoq. Pissanganarsinnaasorujussuaq. Suu. Kisianni siuariarnera taamaaginnassappat. Aap. Soorunalimi malunnartumik immaqa neriunaateqassapput. Kisianni immaqa avannaamiut takorloorsinnaavarput kingullermik qinersinertulli issappata, aap, Nalerakkormiuusorujussuusut. Aap. Suu. Kingullermik aamma Inatsisartunut qinersisoqarmat marsip aqqarngani Demokraatit Ilulissani aamma ajugapput. Taamanikkut Jens Frederik Nielsen taaguunneqarnersaalluni Ilulissani Demokraatini katersuuffiungaatsiarnikuugami. Taamaattumik Jens Frederiktaqaratik Demokraatit taamatut uani inissinnerat erniinnannguaq inuttakkaarlugit taaneqarnerit qulit takutikkutsigit taama pissanganartua takussavarput kikkunukua Demokraatini noqittuusimasut. Atassut unnummut taakku siulittaasuat oqaloqatigivarput. Aqqulu Jeremiassen unnuk manna oqaloqatigigatsigu taakku tassa partiit anginersaasut pingajuattut inissipput Ilulissani avannaa tamakkernagu. Tassa 264 aamma taasinerpaalussuupput illoqarfiup inuttussusaa najoqqutarigaanni. Naleraq taanna 169-inik taaguunneqarpoq. Inuit Ataqatigiit 154, kinguariaat 12,9 procent. Tassa taanna annertuvoq. Suu, annertoorujussuuvoq. Pissanganarumaarpoq taasinerit tamarmiusut kisinneqareerpata Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqartut qanoq inissisimalerumaarnersut suli nalunarluinnarpoq. Qulleq taanna 15-inik taaguunneqarpoq, Erik Lange tassa kisiartaalluni Qullermi Avannaata Kommuniani qineqqusaarami. Taanna 15-inik Ilulissani taaguunneqarsimavoq. Taava tassa atu atinngorlugit ukua taaguunneqarnerit qulit takulaartuugutsigit. Heidi Møller. Taanna pissangatigineqarnikorujussuuvoq qanoq taaguunneqartigissanersoq. Kisianni aamma Siumut sinnerlugu sukataarluartorujussuaq Lars-Erik Gabrielsen aamma piffissaq kingulleq inuit internettikkut naapeqatigiittarfiatigut Facebookikkut ilaatigut ullormut ataasiaannarani ikkussisarluni taanna atorlugu siammarterivoq aamma illersortiminit siammartereqataaffigineqartarluni aamma Heidi Møller ikkussuisorujussuuvoq piffissaq kingulleq. Aqqalu Jeremiassen, 241 taaguunneqarluni inuit Ilulissani taaguunneqarnerit pingajuattut inissippoq. Maannamut Demokraatit kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaat Lina Ravn Davidsen 131-nit taaguunneqarpoq. Palle Jeremiassen Ilulissani 97-it. Palle Jeremiassen borgmesteriuvoq. Pissanganarumaarpoq kommuni tamakkerlugu taaguunnerit naammasseriarpata katinneranni qanoq inissisimajumaarnersoq. Ilulissani qineqqusaartitsigatta tassa apeqqutiginikuuarput toqqaannartumik partiit qanoq inissisimassappat, inuk taaguunneqarnerpaaq imaluunniit partiit inummik piukkuteriikkaminnik peqarnersut borgmesterissatut. Demokraatit Siumukkullu erseqqissumik oqaatiginikuuaat partiiminni inuk taaguunneqarnerpaaq taannaassasoq borgmesterissatut piukkunneqartoq. Taava Naakattaaq Carl Frederik Sandgreen 74-init taaguunneqarpoq. Taava aamma Niels Erik Bro 73-init taaguunneqarpoq. Unnuk manna aamma Siumukkut kateriffianni takusarput Parnannguaq Mathiassen Ilulissat illoqarfiani 65-init taaguunneqarpoq. Aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaasoq Bent B. Christiansen 62-init taaguunneqarpoq. Taava aamma 90-ikkunniilli kommunalbestyrelsimi ilaasortatoqaasoq Anton Frederiksen 58-init taaguunneqarpoq. Tassa pissanganartorujussuussaaq Avannaata Kommuniani qanoq suleqatigiinnik pilersitsiniartoqarumaarnersoq. Avannaata Kommuniani amerlanerussuteqavinneq qallunaatoorlugu absolut flertal. Tassa kisimiilluni borgmesterinngortitsinnit aamma taamatut nassuiarsinnaavarput. Taanna kisimiilluni borgmesterinngortitsisinnaaneq anguneqartarpoq Avannaata Kommuniani qulingiluanik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqalernikkut. Tassa Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi inissat 17-iugamik takussavarput inissat taakkua qanoq agguataarneqarsimajumaarnersut. Taamaannakkut takusaqarfigisassarput tassaavoq Ilulissani aajuku qinerneqartut Upernaviup qinersiviani kisitsinerit kisinneqareerneranni aamma taanna ilimagikannereernikuuarput. Jens Napaattuup angerlarsimaffiani Naleraq ajugaasuuvoq tullersortaalluni Siumut. Taava Atassut pingajuattut inissippoq, taava Inuit Ataqatigiit sisamaattut, Demokraatit tallimaattut, taava Qulleq Upernavimmi tassa taaguunneqarsimanani. Taava Ilulissani maannakkut taaguunneqarnerpaaq toqqaannartumik attaveqarfigissallugu piareerpugut, tassa Heidi Møller Demokraatit sinnerlugit Avannaata Kommuniani qinigassanngortittoq maannakkut attaveqarfigissallugu piareersarpugut. Aajuna Heidi, tusaavitigut? Aap, tusaavakka. Kisitsit aatsaaginnaq takuarput Ilulissat illoqarfiani inuk taaguunneqarnerpaaq tassaavoq illit Heidi Møller. Aatsaaginnaq kisitsisit takkummata illit qanormita tiguigit? Assut oqaatigiuminaappoq. Assorujuk tuppallernarpoq taama tatiginnitsigit katsigisut. Tuppallernanngitsuunngilaq. Upperinikuuara assorujuk. Kisianni aamma pikkunarnikuugami assorujussuaq taamaammat aamma upperiinnaavinnera suli aqqutaani taama uppernarseqqittugu pikkunarujussuarpoq. Tassa piffissaq kingulleq qineqqusaarneq tassa Inatsisartunut qinersinerup kingorna kommunalbestyrelsimut qinersineq aatsaat ikummarissinnikuummat piffissaq kingulleq qanormita ilissi suliniarsimavisi taaguunneqarluarumallusi? Tassa tatiginassuseq taanna assorujussuaq pingaartinnikuuarput Demokraatininngaanniit Inatsisartuni qinersisoqarmat tatigineqarneq tatiginassuseq pingaartissuaginnaavipparput innuttaasuninngaanniit. Isumaqarpungalu taanna aamma innuttaasut tatiginninnerannik takutitsit. Tassa unnummut siusinnerulaartukkut Lina Ravn Davidsen Demokraatit ilissi kateriffissinni isersimasoq oqaloqatigigatsigu oqaluttuarivaa suleriaaseq allanngulaarlugu ilissi Demokraatit Ilulissani aammalumi Avannaata Kommuniani suliffeqarfiit inuillu allat kateriffiit namminneq ornittarlugit sulinersi taanna qanormita tiguneqarsimava? Assorujuk tigulluarneqarpoq, arlallit suli qanimut naapikkusukkaluarnikuuagut, aamma assorujuk tatiginnillutik ammallutik ullumikkut Avannaata Kommuniata killiffianik iluarisaminnik aammalu aaqqitassanik ammallutik immersuisorujorujuupput, uagut taanna pingaartinnikuuarput innuttaasut oqariartuutaat tusaanissaat. Isumaqarpungalu taanna aamma pissutaaqataalluinnartoq. Tamatta aamma ikioqatigeeqqeqqissaartuta taanna immitsinnut ataqatigiilluta ingerlakkutsigit. Tassa Avannaata Kommuniani amerlanerussuteqavinneq qulingiluanik ilaasortaateqalernikkut aatsaat anguneqarsinnaammat taakkua taanneqarpata oqaloqatigiinnerit ingerlassammata ullut tulliuttut ilissi qanoq ingerlatilersaarpisigimmita? Tassa piareersaqqissaassuugut, torersumik ingerlanneqarnissaa pingaartissuarparput. Torersumik innuttaasunut aamma toqqissisimanartumik ingerlanneqarnissaa. Soorunalimi aqaguminngaanniit sulineq aallartikkumaarpoq. Aap. Heidi Møller, qujanarujussuaq maanna unnuk manna taamatut oqaloqatigilaarsinnaagatsigit aamma pilluarit taamatut taaguunneqarluarninni. Qujanarujorujussuaq, uanga qujavunga taasisarpassuarnik tatiginnittunut ilannullu. Aap, qujanaq. Taava maannakkut kommuni pissangatigineqaqisoq aamma Qeqqata Kommunia qanoq naammassineqavikkumaarnersoq takusaqarfigisussanngorparput, tassa Qeqqata Kommuniani illoqarfik anginerusoq Sisimiut kisitsiffigalugu naammassineqarpoq. Taava tassa Sisimiuni tassa partiinngorlugu qanoq angissuseqalersimanersut takussavarput, tassami takoreerparput Maniitsumi Naleqqami naatap taanna taaguunneqarluartorujussuusoq, taava atu Qeqqata Kommuniani Sisimiut tassani taasiartortut 41,2 procentii Siumukkunnik taaguipput, kinguariatsiarput 4,5 procentimik, siuariangaatsiartut Demokraatit 21,5 procent, siuariaat annertoorujussuuvoq. Assut. Suu, taava pissanganarpoq aamma taava inuttaat kikkuussanersut. Suu, tassami. Ilumut. Taava Inuit Ataqatigiit partiit anginerit pingajuattut Qeqqata Kommuniani inissippoq, kinguariatsiarput 4,6 procentimik. Taasiartortut 15,3 procentiinik taaguunneqarlutik. Naleraq kinguariarpoq 10 procentimik. Taava Qulleq 66-init taaguunneqarluni. Taavalu Atassut 32 taaguunneqarluni Qeqqata Kommuniani partiit anginerit arfernattut inissilluni. Taava inuttanngorlugit taakkua taasinerit aatsaannguaq partiinut agguataarsimasut takoriarutsigit Sisimiut qinersiviani imatut inissipput. Borgmesteriat, maannamut borgmesteriusoq Malik Berthelsen Siumuminngaanneersoq 471 taaguunneqarpoq. Marlunnguanik taasinernik ikinnerulaaginnartunik taaguunneqarpoq Rakel Ingemann Lach. Suu. Taava unnuk manna takusarput Hans Frederik Olsen, aajuna 151-inik taaguunneqarsimavoq. Steffi aamma qineqqusaarnermi saqqumilaartorujussuaq, Steffen Johansen, aajuna 133 taaguunneqarpoq. Taavalu Naleqqap nuna tamakkerlugu siulittaasua Pele Broberg, Inatsisartuni aamma qinigaasoq, Sisimiuni 116-inik taaguunneqarpoq. Taava aamma Inuit Ataqatigiit sinnerlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortaareersoq Nivi Heilmann Efraimsen 110-inik taaguunneqarpoq. Aamma kommunalbestyrelsimut maannamut ilaasortaareersoq Evelyn Sofia Mølgaard 98-inik taaguunneqarpoq. Marlunnguanik taaneqarnikinnerulaarluni Juliane Enoksen aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq, taanna 96-inik taaguunneqarpoq. Erni Olsen 64-inik taaguunneqarpoq. Kiisalu Vini Ingemann taamatut taaguunneqarnerit qulingattut inissilluni. Qeqqata Kommunia tamakkerlugu maannakkut tassa takutissinnaanngorparput, tassa Siumut Qeqqata Kommuniani suli partiini anginersaavoq, partiit anginersamut tulliusoq tassaavoq Naleraq, 23,5 procentit Naleqqap katersorpai. Demokraatit partiit anginerit pingajuattut inissipput, taavalu Inuit Ataqatigiit anginerit sisamaattut Atassut kiisalu Qulleq taamatut tulleriinneqarlutik. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat inissaat 15-iupput. Tassa Siumup siornatigut angusarnikuuaa amerlanerussuteqavinneq, tassa ilaasortat arfineq-pingasut ikinnerpaamik angusinnaasarlugit, kisianni erniinnannguaq takusinnaalerumaarparput inissat Qeqqata Kommuniani agguataarsimanerat. Kinguariaat 6,6 procent Siumup Qeqqata Kommuniani killiffigisaa. Hanni, ukua kisitsisit qimerloorneranni Qeqqata Kommunia qanoruna inissippasittoq? Tassa Malik Berthelsen aamma nalunngilluarneqaqaaq. Taavalu aamma tigussaasunik, qineqqusaarami. Tigussaasunik pioreersuniaat tassa taanna pingaaruteqaqisunik taakkartuigami. Soorlu aamma takornariaqarneq aamma eqqaavara. Ila taanna Kangerlussuarmi aqqusineq Sisimiunut. Kisianni soorlu qineqqusaarnermini tassa tamakkua oqallorinerit taavalu aamma tatiginninnerit taakkua aamma pingaaruteqartorujussuugamik. Taamaammat kinguariaallakkaluarluni kisianni Siumut tassa Malik Berthelsen nalunngilluarneqaqigami taavalu ukiorpassuarni misilittagaqarluni. Aamma tassa ippassaani ilissi immikkut ilisimasallit ippassaaninnguaq naliliigassi Jens Thorinip eqqaatsiagaa tassa Qeqqata Kommunia imatut tusagassiuutinut ila, tassami nutaarsiassat pitsaavallaanngitsut eqqarsaatigalugit, tamakkut eqqarsaatigalugit Qeqqata Kommunia taamatut tusarsarujussuarneq ajorput Ilse. Suu, tassami pitsaasunik immaqa tusagaqarfiginerusarpoq ingerlalluartuuvoq, imatut ernumananngitsumik ingerlasuuvoq. Taamaammat immaqa aamma annilaanganartoqarpallaarnikuunani allamik soorlu nikittoqarnissaanik. Aap. Taava ataasiakkaanut agguataarsimallutik maanna taasinerit inissisimanerat maannakkut erniinnannguaq takusaqarfigisinnaalissavarput. Tassa Rakel Ingemann Qeqqata Kommuniani aamma Maniitsumi ila kisitsisit takugatsigit, qaffasissorujussuuvoq. Qaffasinnerpaanngorsimassasoq. Taavalu qineqqusaarami tassa taanna eqqaavara ila. Aap. Tassa piffissanngorpoq arnaq. Paamassa. Ilumut pilluarujussuarit. Rakel. Ja. Suu, taava Malik Berthelsen taaguunneqarnera tulliattut inissippoq, Nathan Møller. Taanna aamma politikkimi imatut sassarlaatut taasinnaavarput, Naatat timersornerup silarsuani taanna ilisimareerparput kisianni aamma tassa Naleqqami katersuuffiulluarsimavoq taaguunnerit taasinerit 305-it. Nathan Møllerip pissarsiarivai. Atassut tassa Maniitsoq ila siornatigut Sivert K. Heilmannip nalaanili aamma qangarsuarli Atassutitoqqat nalaannili ila. Taamatut oqarsinnaavugut Maniitsoq Atassutip pissarsiffigilluartartutoqaavaa. Taavalu Steffi taanna eqqaatsiareerparput aamma Hans Frederik Olsen kommunalbestyrelsimut uteqqippoq. Tassa eqqaatsiarpaa qineqqusaarnermi kingullermi qinersilivittoqarnerani kuisittooriarlutik Nuummiinnermitik taanna angutinngitsoorutigeqqalaalaarsimallugu. Taamaattumik tassa inissat agguataarluariarpata takujumaarparput Qeqqata Kommuniani amerlanerussuteqavinneq Arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqalernikkut aatsaat anguneqarsinnaasoq partiit arlaannit anguneqarsimanersoq, kisianni takoreerparput Siumut partiini anginersanngorpoq, taamaasilluni tassa Malik Berthelsen inissisimallualerpoq Qeqqata Kommuniani borgmesterinngoqqissinnaanissaminnut. Aajuna tassa inissat agguataarnerat imaappoq. Siumut arfinillit, tassa Siumut pinngitsoorani suleqatissarsiortariaqalerpoq. Taava tassa kikkut suleqatigigunigit tamanna angusinnaavaa, ukua takussavarput Nalerarlu suleqatigiissinnaajumaarnersut, imaluunniit Demokraatit qaninneruneraat, kisianni aamma Naleraq Demokraatillu avaqqullugit Atassut kiisalu Inuit Ataqatigiit suleqatigilerunigit arfineq-pingasut tunequtassavaat, kisianni ataasinnguamik amerlanerussuteqalaarneq taanna aalaqqajussinnaasarpoq ilaa. Suu. Suu. Ilse, qineqqusaarnerit malinnaaffigereerlugit Qeqqata Kommuniani politikkikkut niuerneq qanoq ittoruno ulluni tulliuttuni pisussanngorunartoq? Pinngitsoornani uani soorlu Demokraatit ikittunnguullutik sassarnikuugamik, taamaammat aamma amerlanerussuteqaraluarluni Raki uani amerlanerusinnaanngillat, amerlanerunnginnamik kisitsineq allanut aallertussat ikittunnguugamik. Taamaammat immaqa qinerneqarnerpaanera ataasiakkaatut oqimaassaaq aamma. Taamaammat periarfissagissaarsinnaavoq aamma suleqateqarfiginissaa immaqa Siumukkormiuninngaanniit imaluunniit taakku suleqataanissaa soorlu ilimanarsinnaasoq. Aap. Hanne, illit qanoq ilimasussinnaavit ullut tulliuttut Qeqqata Kommuniani oqaloqatigiinnissaq pillugit? Ja, tassa pissanganarpoq ila Naleqqakkut aamma amerlanerussuteqarlutillu taamaammat. Taanna isumaqatiginninniarnerat pissanganartorujuuvoq, kisianni qineqqusaarmata tamarmik oqariartuutigamik ataatsikkut suleqatigiinnissaq innuttaasut aamma qitiutillugit taanna assut maluginiarpara taamaattumik. Ja, nalunartua tassa taanna pissanganartua ullut una sapaatip-akunnera ingerlanerani. Aamma tassa ila kommunip siunissaa eqqarsaatigalugu pissangatigineqartut ilaginikuugaat qinersinerup naammassinissaanut kommunip avinneqarsinnaanera allaat Maniitsormiut tungaanninngaanniit Naleraq Maniitsormiut taanna katersuuffigineruaat. Tassa taanna Maniitsormiut avissaarumanerat taavalu Sisimiormiut taakkua kommunip taamaaginnarnissaanut Siumukkut oqariartuuteqarnerat taakkua qanoq apeqqutaatigisinnaapput? Ukua aamma agguataarneqarnerisa inuttai kikkuunersut paasissallugit pissanganarpoq. Aap. Imaassinnaagami pissanganarami aamma paasissallugu Maniitsuminngaanniit qassit iserpat. Aap. Ila. Taamaasilluni aamma pissanganarpoq qanoq Maniitsoq taava tassami oqimaannerusumik imaluunniit qanoq naligiitsigisumik inissisimanersut taakkua Sisimiuninngaanneersut aammalu Maniitsuminngaanneersut. Aap. Suu, taava aamma ila ukua Maniitsormiut kinguussaasutut imaluunniit tunulliunneqartutut misigisimasarneranni Maniitsoq sumiguna tuniniaraat? Suu, tassa soorunalimi pinngitsoornatik iliuuseqarfiginerusariaqarpaat. Aap. Aamma piorsaaffiginerusariaqarpaat. Uani suaarutigineqartorujussuuvoq aamma Maniitsuminngaanniit inissiat tungaatigut aammalu atuarfiat minnerunngitsumik, aap, nulartertariaqartut pinngitsoornatik. Taakkua Sisimiuni ajornartorsiutiginngilaat taamaammat pinngitsoornatik tassuuna pilliuteqartariaqarput aamma piorsaaqataanissaminnut Maniitsormiunut. Aap. Tassa ila Maniitsormiut angajoqqaat ilinniartitsisullumi taanna ila eqqartortorujussuugaat ilinniartitsisut aallarartut taakku ila uani qinigaaffimmi kingullermi tusarnikuuvugut atuarfiup peqqinnannginnera, suu, pissutigalugu. Aammalu soorunami aamma ila ilinniartitsisut ilai qitornaqaramik meeqqamik isumannaatsumik pissarsiffiusumik atuarsinnaanerat eqqarsaatigalugu taanna. Suu, massakkullu aamma inunnut assigiinngitsunut agguataarlutik, illoqarfiusumiiffiginik assigiinngitsunik inissitserpaluttarlutik, aap, atuartarlutik. Taamaammat pisariussaqaaq taamatut atuarfeqarniarneq aamma. Aap. Tassami. naatsorsuutigivara pinngitsoornani taakkua aamma sakkortuumik iliuuseqarfiginiarneqartussaassasut. Tassa suleqatigiinnissap ila oqaasertai taakkua apeqqutaasartorujussuupput, Hanni. Tassa suleqatigiinnissami isumaqatigiissutip pinngitsoorani isumaqatigiissusiortoqartussaavoq, amerlanerussuteqavittoqanngilaq. Tassa taassuma oqaasertassai pissanganassapput aamma. Assut pissanganaq aamma una soqutiginaqqutaa Maniitsumi Rakel Ingemann tassa taaneqarnerpaajugami. Sisimiuniikkaluarluni. Taamaattumik arlaatigut Rakelip aamma soorlu annanniarsinnaavai aamma tassa Maniitsumiinngikkaluarluni. Taanna aamma pissanganaqqutaa. Assut. Rakelip aamma ilaqutaqarami Maniitsumi. Taamaammat aamma Maniitsormiut aamma nalunngereeramikku. Ja. Taamaammat aallerfigilluarpaat aamma taakkua. Aap. Suu. Taava kommunalbestyrelsimi ilaasortatigut inissisimanerat maannakkut inuit qinigaasut kommunalbestyrelsimi. Tassa una isiginnaartut maluginngitsoornavianngilaat inissat pingasut Demokraatit pissarsiarivaat Rakel Ingemannip taaguunneqarnerujussuatigut, kisianni ila marluinnaagami Qeqqata Kommuniani Demokraatit sinnerlugit qinigassanngortitsisut. Taamaattumik taannarpiaq qanorpiaq inissinneqassanersoq aatsaat kingusinnerusukkut paasinarsilluarumaarpoq. Kisianni ajukua Siumup kommunalbestyrelsimi ilaasortariligai Malik Berthelsen, Hans Frederik Olsen, Evelyn Mølgaard, Maniitsuminngaanneersoq Gideon Lyberth, Barnabas Larsen, Charlotte Olsen. Taava Naleqqap Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortarilerpai Nathan Møller, Steffen Johansen, Karl Lyberth, Pele Broberg, taava Demokraatininngaanniit kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorput Rakel Ingemann kiisalu Erni Olsen. Una Noolu taamaattorli inissamik tunineqartutut uani nuisasoq qanorpiaq taanna aaqqinneqarumaarnersoq kingusinnerusukkut aatsaat paasinarsiumaarpoq. Taava Nivi Efraimsen, Nivi Heilmann Efraimsen aamma Inatsisartuni imaassinnaasoq ilaasortanngortoq. Takussavarput ataasinngorpat naalakkersuisunik pilersitsisoqarpat Inuit Ataqatigiit sinnerlugit naalakkersuisuni ilaasortanngortut arlaat Inatsisartuni ilaasortaaffimminninngaanniit sulinngiffeqassalluni qinnuteqassappat taava sinniisussaq siulleq Nivi Efraimsen taanna imaassinnaavoq kommunalbestyrelsimi ilaasortaajutigaluni Inatsisartuni aamma ilaasortanngortoq, taanna ullut tulliuttut takutikkumaarpaat. Aatsaat Inatsisartuni inaarutaasumik akuerineqavikkunik aamma Inatsisartut ataatsimiittarfianni nalunaarutigisarpaat kikkut qinigaaffimmi maanna atuutilersumi Inatsisartuni ilaasortatut sulinngiffeqarnissamik qinnuteqarnersut. Taanna ataasinngorpat Inatsisartut ataatsimiinneranni aatsaat paasinarsiumaarpoq.